Já, velkomin í þáttin miðnætti í Kænugarði. Við vorum með hennar þátt í upphafi innrásar Rússa í Úkraínu fyrir rúmu ári síðan. Voru þá, já, eiginlega öll virk kvöld og fjölluðum hér ýmsa þætti sem að tengjast stríðinu sem margflókið. Það fer fram á vígvellinum og það fer fram í viðskiptaheiminum, það fer fram í alheimspólitíkinni, þessu stríðinu fylgir flóttamannastraumur og alls konar áhrif á líf Evrópumanna og okkar líka hinga og fólks út allan heim. Við fórum svo í sumarleyfi, við höfum ekki endurvakið en þetta stríð er magnað fyrirbrigði. Það er eins og krabbamein í miðri Evrópu sem hefur mikil áhrif í samfélaginu og við ætlum núna að endurreisna þátt og hafa hann einu sinni í viku á næstum vikum. Og til að hjálpa mér í þættinum er hingað komin Tjörfi Sjött, sakfræðingur og mikill áhuga mann um þetta stríð. Ég orðið varð við það á samfélagsmiðlum og þú líka skrifað mikið um það. Hvað er það? Þú ert svolítið hugfókin á þessu stríði. Hvað er það við stríði sem er svona, sem er vekuð þinn áhuga? Já, það er náttúrulega bara, því þetta er bara mikilvægasti atburður bara á mínum líftíma allavega, í langa tíma. Þetta eru mestu straumhvörf í heimspólitíkinni alveg, ég myndi segja frá því að Sovjetríkin hrundu fyrir cirka 30 ára síðan, sko. Að því að eftir að Sovjetríkin hrundu þá náttúrulega var til ákveðið svona heimskipulag, sko. Og núna er því mögulega að raskast, eða það er mjög mikið í gangi, sko. Það er talað ris Kína náttúrulega og Kína er komin bandalagi með Rússlandi og svo náttúrulega bara hörmungarnar sem fylgja þessu stríði og þetta er náttúrulega bara algjör, þetta er náttúrulega bara hörmungar fyrir Úkraínu og líka Evrópu, náttúrulega hérna allar efnahagsþvinganirnar og efnahagsstríðið í kringum það sko sem hefur áhrif bara á líf fólks bara í sérstaklega heldra Evrópu öllum heiminum. Hvað segir? Það er að fæðast nýja heimsmynd, raunverulega. Já, það er einmitt það sem mál snýst um sko, eins og segir, þetta er svona, þetta er straumhvörf í öllu heimskerfinu og alþjóðapólitíkinni bara mjög svipaðan hátt eins og þegar Sovjetríkin hrundu og svo atburðin þar á undan náttúrulega er seinni heimsstyrjöldin skilur. Þá byrjaði kalda stríðið, Sovjetríkin hrundu og svo núna erum við með þennan atburð, þannig að þetta er svona straumhvörf sko. Og þú ætlar að hjálpa okkur að skilja þetta stríð, við ætlum að gera það með þeim hætti að í upphafi þáttana, þá förum við svona yfir nokkra fréttir sem eru af stríðinu hverju sinni, svo fáum við til okkar gesti og svo tökum við einhvers konar fréttaskýringar í lokin. Og þannig verður þessi þáttur líka því að hér eftir svona frétta yfirlit að þá kemur hingað Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor í háskólanum á Akureyri, sem að er eins og Tjörfi, óslökkvandi áhuga á þessu stríði og öllu því sem að því tengist. Við spjöllum við hann á eftir en við byrjum á svona fréttum dagsins af stríðinu. Hvað er þar helst? Ég er náttúrulega helst að fréttin er náttúrulega sko að það eru aðalega tvær og byrjum bara á hinnu að það er sko gagnsókn Úkraínumanna sko. Sem er búið að vera að bíða lengi eftir. Já, sem að náttúrulega hefur verið sko mikið talað síðustu fjóra mánuði og svo. Það eru búin að vera margar fréttir sérstaklega í sko bandarískum fjölmiðlum eins og New York Times, Washington Post, Politico og það er búið að vera alveg margar fréttir bara alveg fram að því og svo núna loksins er hún hafin sko. Og núna eru allir sem að ég reyndar ekki að segja mikið að fréttum hérna í íslensku fjölmiðlum um þessa gagnsókn sko, en þeir sem að fylgjast með eru náttúrulega mjög mikið núna að fylgjast með þeir sem eru í gangi og hérna. En þetta er svo stort mál að við ætlum að taka það eiginlega svona sérstaklega fyrir í lokþáttarins, að fara í svona aðdragandan að gagnsókninni, kannski hjálpar okkur að meta það hver er svona styrkleikar Úkraínu og hvert þetta getur leitt, þannig að við förum alveg sérstaklega yfir það. En á undan áður en að gagnsóknin var aðal fréttina þá var það sprengjan í stíflunni. Já, það er hin helsta fréttin og þetta er náttúrulega sko stór mál og náttúrulega miklar hörmungar sprenging þessara stíflu sko. Og hérna, við erum nú með kort af þessu, það sem að sést hvað þetta er í landinu. Já, á kortunni er stíflan þarna lengst hægra megin, þetta er náttúrulega í Kherson héraði og þetta er náttúrulega Dnepr fljótið sko. Já. Og þarna sést sko svæði sem að fór undir vatn þegar stíflan sprakk og það var minni mig hérna 7. júni sem að það gerist sko, aðfara nótt 7. júni og hérna Kersonborg er þarna norðan við fljótið sko. En nú flæðir þetta, ef að ég myndi reyna að muna hver er svona víkstaðan, að þá flæðir þetta helst yfir svæði sem eru á valdi Rússa ekki? Já, því sko, ef við skoðum myndina þá er, það er mjög einfalt, þetta er sko suður bakkin er á, hérna yfir að svæði Rússa og meðan norður bakkin er á yfir að svæði Úkraínu sko. Og þeir eru með Kersonborgina sko, og það var náttúrulega þannig að Rússar hörfuðu tilbaka sko frá
frá Kersonborg og norðurhluta hérna norðurbakka Dnjepfljótsins í september í fyrra sko í þeirri gagnsókn. Þannig að þess vegna er að þannig að hérna Rússar ráða yfir suðurbakkanum og Úkraína með norðurbakkanum. En hvert flæddi? Það flæði náttúrulega báðum megin en það virðist vera eins og mest flóðið hafi flætt yfir sunnan megin af því það er líka sko það er lærri hluti bakkan sko. Og það eru mörg þorp og bæir þar sem hafa farið undir vatn og Þannig að báðir aðilar skaðast af Já, það er alveg klartmála báðir aðilar skaðast af sko hérna springingu stíflunar og hérna báðir aðilar bara, náttúrulega aðal fórsnarbyrðin eru bara fólkið í landinu og fólkið sem býr í bæjunum sem fannur til vatnið en svo er náttúrulega rætt um sko hernaðalegt gildi þess hvort að þetta tengist sko að því að þetta gerast á sama tíma á gagnsóknum það er talað að gagnsóknin hefist sko 4. júní það er dagurinn sem að rússnesk yfirvöld segja hún hafi hafist þá byrjuðu svona smærri árásir svo hefst sko stór árás 8. júní og 7. júní er stíflan sprengt og báðir aðilar hafa kennt hvorum öðrum sko Úkraínumenn stigu fyrst fram og sögðu að rússar byrja ábyrgð á þessu og svo komu rússar fram og sögðu að Úkraínumenn bara ábyrgð þannig að þeir hafa skipst á svona ásökunum hérna hver byrja ábyrgð á henni En stundum hefur verið að leggja mat á það að sá hlýtur að hafa sprengt sem að græðir meira á því. Já, þá getum við sko lagt mat á það. Það er hægt að leggja mat á það nú úr þessu. Jú, það, eða þú veist, við getum reynt að leggja mat á það en við getum náttúrulega ekki vita fyrir víst sko hvort ber ábyrð. En sko, náttúrulega fyrsta lagi verður að taka fram að stíflan er á sko yfirráðu svæði Rússa. Þeir ráðu í suðurbakkanum og þeir ráðu við stíflinni sko. En við getum sprengt hvernig þeir vilja. Já, en þá mætti þeir segja á móti sko að þeir til þess að ná sama markmiði þurfa þeir að geta sprengjana, þeir geta bara lyft flóðgáttunum sko, ef að þeir vilja flæða landsvæði fyrir neðan. Og það til þess að útskýra sko hvað getur verið hernaðarlega mikilvægi er að sko það kemur í veg fyrir óvinna herinn getur sótt yfir fljótið. Það getur mögulega verið skýring sko og þess vegna segja til dæmis Úkraínumenn segja að Rússar hafi sprengt stífluna til þess að koma í veg fyrir að Úkraínumenn geti sótt yfir fljótið og þá geta þeir flutt herlið sitt, þá þurfa þeir ekki lengur að verja þennan stað í Kerson héraði og því að sóknin hún er í gangi í Zaporizhia héraði þá geta þeir flutt herlið sitt þangað. En Rússar segja á móti sko að sóknin hjá Úkraínumennum er að klúrast og þeir hafi sprengt stífluna til þess að draga athygli frá þessu klúri og þess að koma í veg fyrir að Rússar gætu síðan farið sjálfur í gagnsótt og sótt yfir og líka sömu rök sko að núna geti Úkraínumenn flutt herlið sitt hinni megin í Kerson héraði yfir til Zaporizhia að því að stíflan er sprungin þá þarf ekki lengur herlið þar sko og þá geta þið flutt herlið yfir á sóknarsvæði sko. Og við munum ekki vita þetta Nei, við náttúrulega vitum ekki hvor gerði það sko. Kenningar það að það hafi verið sprungið óvart Já, sko, það verður að taka fram Það hafi ekki verið hernaðaraðgerð, heldur einhver svona slís eða Já, og það kannski ekki margir sem að taka út í það. Sko það er náttúrulega tvær kenningar, annarkvort Rússar gerðu þetta eða Úkraínumenn og svo er þriðja kenningin að þetta hafi sko ekki verið viljandi gert. Hún hafi í rauninni bara sko hrunið sjálfkrafa af því að hún er orðin fyrir skaða í stríðinu. Það hafa lent sprengjur hjá henni fyrir nokkur mánuði síðan og svo líður bara tíminn og hún bara einhvern veginn brotna niður og síðan hrynur sjálfkrafa sko. Og mér þótti það lengst að vera líklegasta skýringin sko af því ég sé ekki alveg sko að því þeir báðir aðilar tapa miklu á því að sprengja stífluna sko. Og hérna maður sér ekki alveg af hverju þeir ættu að gera það sko. Og þá er þetta líklegri skýring sko. En segðu mér eitt varðandi það að þetta sé varnaraðgerð hjá Rússum að flæða þetta til þess að stytta raunverulega víglínuna ef maður segir fyrir sér að öll skilin á milli herjanna væri víglína. Hvað er þetta stórt svæði? Er þetta bara 3-4% af víglínunni eða þeim skilum sem er á milli yfir á svæða Rússa og Úkraínu. Þetta er svo stórt land að maður er á svo derfið stöldum með að átta sig á stærðinni. Já, það er vissulega rétt að víglínan er mjög löng. Sko. Hún er alveg meir yfir 1000 km allt í alltaf því hún fer alveg þetta frá sko, Svartahafi í gegnum Kerson hér að meðfram fljótinu og svo í gegnum sko, Donbass og alveg norður landamæri Úkraínu. Núna hafa Úkraínu verið að ráða sig yfir í Belgorod hér að þannig að það er rétt að víglínan er mjög löng og þetta stýttir víglínuna kannski svona eða mælda sem sé hlutallar heildarvíglínunni, kannski 5-10%. En málið er sko að hérna... Þetta er mikilvæg svæði. Að Úkraínumenn hafa áður verið að reyna sko einhvern veginn að sækja yfir fljóti þegar að verið að koma einhverju bátum og koma hermönu fyrir á sem eigum hérna á eitthvað sko. Og það er náttúrulega að setja pressu á sko anstæðingar, þá þarf að vera með herliðar og þá er náttúrulega hugmyndir skilur að þá losar þetta herlið, þá getur fært að annað staðar það sem að þeir þurfa á því að halda. Og það er mikilvægt að komast yfir ána því að hún er hindrun og ef þú kemst yfir ána þá áttu greiðari leið áfram, þannig að það er
Já, það náttúrulega ef þú vilt sækja yfir ána því það náttúrulega mjög erfitt að sko af því þú kominn yfir ána hvernig náttúrulega þá þarfst að sko sjá hermönnunum fyrir byrgjum það mjög erfitt að gera það sko þannig að það alltaf mjög erfitt að sækja yfir svona stórfljót sko. En það var annað mál hérna sprengingin á Nord Stream þá var líka svona vangaveltur það hver sprengdi voru það rússar voru það úkraínumenn voru það bandaríkjamenn alls konar pælingar og þá var að reyna að meta það hver hafði raunverulega hag af því að sprengja Nord Stream. Washington Post var með nýjar fréttir þetta. Já, svo hérna, það eru búin alls konar kenningar hvort að rússar hafi gert það eða hvort að bandaríkin hafi gert það eins og Seymour Hersh hélt fram í sinni frétt, sko. Og svo voru Washington Post og áður búin að koma fram með, sko, grein þar sem við sögðu að þetta hafi verið, sko, úkraínumenn, sko, non-state actors, hvernig sem að þið segja það á íslensku, að það hafi bara verið sjálfstæðir aðilar. En núna er þessi nýja frétt komin út, frétt Washington Post, sem að koma út fyrir nokkur dögum síðar. Og hérna... Og þar haldaði fram sko að þetta hafi verið bara hérna þetta hafi verið aðilar bara í vinnu fyrir sko úkraínska varnarmálaráðuneytið undir hérna Selúsný sem var hérna svona Halliburton kallar ykkur svona undirvertakar varnarmálaráðuneytisins. Já þannig að sko núna það sem er merkilegt að skilur að þú veist að þegar að hérna Nord Stream var uppalega sprengt í september í fyrra að þá var alls konar kenningar að rússar hefðu mögulega gert það sko. Og það hafa verið margar fréttir sérstaklega íslensku fjölmiðlum hefur tekið eftir sko það sem er oft verið að svona reyna að bendla hérna sem sagt sko rússa við sprenginguna. En núna eru tekið dæmi ásókn rússa yfir okkar landsvæði. Það verið nefnt sem dæmi það og við getum verið í hættum með því að verið skorið á símalínunar okkar fleira. Já, já, alls konar þannig fréttir. Já. En núna er sko Washington Post, núna eru þessir fjölmiðlar að segja að Úkraínumenn hafi gert það sko. Þannig að það sýnir að þessi kenningar sko að rússar hafi gert það að þær eru raunin afsannar, þeir taka ekki lengur mark á þeim og þeir stíga fram hérna og segja og það er meira að segja í fréttinni að hérna að sko CIA hafi vitað af þessu sko frá í sumar í fyrra eða eitthvað sko. Já, þetta ekki gagnaleki sem að var já, í gagnaleikanum, já. Á fyrir nokkrum mánuðum sem að maðurinn lagu svo yfir á einhverja tölvuleikja síður. Já, Discord. Já. Já, það segir að þetta hafi hluta þess að hafi komið fram í þessu gagnaleka en málið er að þeir halda fram þessari sömu sko kenningu eins og þeir gerði í greininni áður að þetta hafi verið 6 manns á þessari skútu sem heitir Andromeda og þarna er mynd af skútunni. Og Fyrir það eitthvað, fyrir þetta of lítil skúta til þess að standa undir þessari sögu? Ekki bara Seymour Hersh, heldur margir bentu á það sko að það væri henni ómögulegt að gera þetta á þessari litlu skútu. Í fyrsta lagi þá eru sko hérna, eru Nord Stream gasleiðslurnar á 7100 metra dýpi og það er sagt á svona lítil skúta, hún getur ekki sko hvernig sem er ankurað í svona miklu dýpi sko. Já, hún getur ekki kastað ankerum. Já, sem þú þarf að gera náttúrulega ef þú ætlar að senda hérna köfunar hérna lið niður og svo segi ég líka sko að þetta er svo miklu dýpi og þetta er svo mikil aðgerð að það þarf þrýstiklefa fyrir kafarana til þess að kafa svona djúpt niður og það er auðvitað ekki pláss fyrir þrýstiklefa svona lítil skútu, þú þarft að vera með eitthvað svona herskipi eða eitthvað skilur. Og þú þarft að vera með aðeins bara, þú veist, alveg professional military grade, hérna, köfuna búnað til þess að gera þetta. Það er rannsókn í gangi hver ber ábyrðin að ekki? Það er rannsókn? Það var náttúrulega sko að það voru Svíar held ég og Dani sem að gerðu rannsókn upphaflega, en svo tilkynntu þeir að þeir vildi ekki sko opinbera niðurstöðurnar. En svo hefur ekki verið einn frekar rannsókn. Nei, ekki meira það. Þannig að þetta er svona mjög mikil leyndi yfir þessu sko. Herðu, en stríð geta verið stigmögnun í stríði og það er hættan sem að kannski vofir yfir þessu stríði og kannski ástæðan fyrir að verið með þetta skuggalega nafn á þættinum miðnætt í kænugari, það er svona einhver dauðabeigur í því að þetta gæti leitt til stigmögnunar og kjarnorkuváar og annars slíkt. En það sem var ein frétt var af honum Anders Fogh Rasmussen, hann var eiginlega að tala það að NATO-ríkin getur sendt inn hermennin til Úkraínu. Já, hann er náttúrulega fyrirhandi framkvæmdastjóri í NATO og hann var heldig framkvæmdastjóri í NATO þegar Írakstríði átti sér stað og hann var mikil stuðnöðingsmaður þess en hann er mikil svona stríðshaukur sko. Og hann kemur með þessa yfirlýsingu núna. Og NATO er vilja leiddi loftarásirnar á Líbíu. Já, það var náttúrulega 2011, já. Hann var vantilega framkvæmdastjóri NATO á þeim tíma eða ekki. Þannig að hann er svona, já, hann er frekar mikil svona stríðshaukur skulum við segja sko. Og hann kemur með núna þessa yfirlýsingu sko eftir að gagnsóknin hefur hafist að núna eigi sko NATO mögulega að fara að senda herli til Úkraínu sko. Og það má kannski túlka það þannig að hann túlki það að gagnsóknin sé ekki að ganga eða sé að misefnast og þess vegna þurfi skildur NATO að stíga inn sko. En er þetta raunhæft að hérna, frakkar og þjóðverjar fara að senda inn herlið eða pólverjar inn í Úkraínu? Sko ef að það myndi gerast þá myndi það líklegast ekki vera sko herlið frakka eða Þýskaland, það myndi líklegast vera herlið Austur-Európa-ríkjana eins og Póllands eða Eystrasaltsríkjana sem að eru þarna næst Úkraínu og það myndi ekki vera sko opinbert herlið NATO því þá væri sko NATO og Bandaríkin komin í stríð við Rússland og það myndi bara það eins og Biden sagði sjálfur, þeir eru út komin með sko bandaríska hermenn að berjast við Rússa, það er bara þeirri heimstyrjöldin.
og það myndi mögulega stimma. Og hvað er þetta þá? Er þetta þá ykkur á svona Wagner sveitir pólverja? Þetta er ekki sko málalega sveitir að þannig. Þetta eru bara sko til dæmis pólskar hersveitir sem myndu fara til Úkraínu og berjast fyrir Úkraínu menn sko. Þannig að það verður ekki... Í úkraínska hernum? Ekki undir stjórn pólska hersins? Nei, væntalega ekki sko. Að því að hérna pólski herin er í Pólandi og þá verður Póland orðin opinber þáttangandi í stríðinu sko. Og náttúrulega því að Póland er hluti af NATO og það er 15 greini þá verður allt NATO komið í stríð. Þannig að sko líklegast ef þetta er gert þetta er náttúrulega bara hugmynd. Við vitum ekki hvað mun gerast. Þetta er það sem hann segir og hann kallar eftir. Hann Það kannski rétt að taka fram að Anders Fogh Rasmussen er raunverulega starfsmaður Úkraínu. Hann er sérstakur öryggismála ráðgjafi Zelenskí í þessari sko svona glímu í heimspólitíkinni að vinna hann er aðstoð Úkraínumenn við að vinna aukinni hervæðingu fylgi. Þannig hann hérna, var ráðin, segir að Zelenskí sem einhvers konar ráðgjafi. Já, það kemur bara fram, held ég, bara að hann er starfsmaður úkraínsku ríkisstjórnarinnar. Þannig að hann virðist vera eitthvað hagsmunamál hjá honum, sko, að hérna stíma hana stríðið. Hann er kannski að þreifa áfram, þetta er ekki talið líklegt að menn segi bara já, góð hugmynd og skellir sér í þetta. Hann er svona að planta einhverju að þú væri þetta... að opna fyrir þetta. Sko, menn hafa verið að nota svona eins og meðan stríði upp af við strísins að það var um sambandi við lofthelgina já, og annars slíkt. Já, við erum með no-fly zone og það allt. Máli er að það eru svona stríðshaukar og sérstaklega þessi svokölluðu neocons, nýjaldsmenn. Þeir tala fyrir svona stríðmönnum. Þeir vilja senda herlið, þeir vildu náttúrulega senda herþóturnar og jafnvel herlið. En svo eru sko líka aðra raddir, þeir, ég með ekki að kalla á friðardúfur, en það eru svo kallega realistar, þeir eru meira að tala fyrir svona að reyna að deeskaleita, sko. Að mögulega mér að fara að sko, opna á samningaviðræður og svo leið, sko. Þannig að það eru svona tvær andstæðar sko, fylkingar og Anders Fogh Rasmussen, hann er svona, þetta er svona típist fyrir sko, þessa stríðshauka, sko, þeirra stefna. Og eins og þetta myndi örugglega ekki þýða sko, að NATO-herlið fær umberðar til Úkraínu af því það er bara þriðja heimsstyrjöldin. Þannig að þetta eru því einhvers konar pólskar eða litáískar eða eitthvað herdeildir sem eru sendað til Úkraínu og já eins og segir myndu berjast fyrir þá úkraínsku bara stjórnvöld eða þannig sko ásamt Úkraínu her. Þannig að það eru því líka þannig þannig að þetta er eitt möguleikinn til að stýma þetta stríði sko. Það er eina ég ætla að taka eina frétt í lokin ef ég má af samstöðunni þar sem að við skrifum að það væri kurr í utanríkisþjónustunni út af ákvörðun Þórdísar Kolbrúnar Reykjavík Gylfadóttur, að loka sendiráð Íslands í Moskvu sem er sérstök ákvörðun, það er öll sendiráð ennþá opin í Moskvu nema Úkraínu, en það er ekki algengt að ríki loki sendiráðu nema einfalla sér ráðist á þau annars líkt. Er það ekki rétt að þetta er fyrsta ríki sem að loka beinlínis í Rússlandi sko? Hérna sko rússlandska sendiráðu sko? Já, Og það hefur verið sko, það var mikill kurr í utanríkisþjónustunni af því að þetta er náttúrulega stríðið svolítið gegn hugmyndum diplómatíunar að það verði alltaf að halda opnum línum því að við, þessi diplómatían, getum alltaf komið með einhverja lausnir og með því að höggva á það og allir fara í stríð og líka diplómatían að þá náttúrulega lokast allir möguleikar á því að búa til frið. Það hefur líka verið bent á það að við erum þarna að fara okkar sérleið, við erum ekki eins og oft er gert að fara vera með Norðurlöndunum í liði eða taka þátt í ykkur slíku þannig að Íslendingar ákveða þarna að ganga fyrir skjöldu og loka sendiráðinu. Mér finnst svona, þegar maður er svona að reyta að umræðu en ég setti þarna upp mynd af fréttin okkur af samstöðinu því að ég sá hvergi annars að vera að fjalla það hvort þetta væri umdelt inn í utanríkisþjónustunni eða ekki. Það því að það er eiginlega bara, þetta var bara tilkynnt eins og fréttatilkynning og síðan er engin umræð það. Það er bara ætlast til þess að þetta sé bara góð ákvörðun og bara sjálfsagt og fólk að bara sem fagnum. Sem eiginlega gengur ekki upp fyrir þess að hún þetta er svo sérstök ákvörðun að þó svo hún sé rétt ákvörðun, ég hef ekki hugmynd um það, að þá væri eðlilegt að í svona samfélagi eins og okkar að þá væri verið að ræða það og hérna hvað er gott við þetta og hvað er þá hættulegt og slæmt. En ég sé það svona ef maður skoðar samfélagsmiðlana. Að þetta, mér sýnist þessi hugmynd ekki verið að venjast vel, minnst það er svona fleiri sem eru að koma fram og segja svona að þetta er svona varhugavert, að það verið kannski, akkur eru við að hérna vera fyrst til þess að loka og annars slíkt. Já, nákvæmlega. Sko. Að það verið gaman kannski fá við í eftir viku eitthvað til þess að ræða um þetta mál með annars. Ha, en þetta er búið af frétta yfirlitinu af Úkraínu stríðinu í bíli. Við ætlum að fá hérna gestþáttarins Hilmar Þór Hilmarsson, hann er prófessor í háskólanum á Akureyri og hann hefur miklar áhyggjur af stríðinu í Úkraínu. Þetta er augnablik.
Já, sæl aftur, hingað kominn gestur þáttarins, Hilmar Þór Hilmarsson, prófessor á háskólanum á Akureyri í alþjóðaviðskiptum og hagfræði. Þetta velkominn. Takk fyrir, takk. Hérna, þegar við endum hérna fyrir hlé að þá vorum við að ræða ákvörðun íslenskra stjórnvalda og kannski ættum við að segja utanríkisráðherra, þetta verið kynnt þannig eins og það hafi verið hennar ákvörðun, að loka sendiráðinu í Moskvu. Við gatum það að það sem ég hefði rætt við inn í utanríkisþjónustunni voru svona svolítið svona kumsa, ekki allir á eitt sáttir við þessu ákvörðun. Hvernig slær þú þig? Ég hef séð þetta er bara það sem hefur komið í fréttum og mér skilst að það ekki að slíta stjórnmálasambandi við Rússland. Það er lokað sendiráðinu? Það er lokað sendiráðinu í Moskvu. Þá ekki að loka sendiráðan í Reykjavík eða rússar fá verið að minka starfsemi sína í Reykjavík og mér skilst þessu væntingar að það sendi er hann rússneski fari eða raunverulega krafa og formulega krafa. Þetta er alveg sérstakt. Ég hef verið að var að koma frá Ríga og var að tala við diplomata þar og Eystrasaltsríkin hafa verið Eistland, Lettland og Litán hafa verið þekkt fyrir að verið með gríðarlega mikla hallínu stefnu gagnvart Rússlandi. Og ekki þessara landa hefur ákveðið að loka sínu sendir á því í Moskvu. Það sem þeir hafa gert, það sem gert svona í þessu tilviki, það þeir að taka annarkvort hefur Rússland sennilega, ég held að Litáin hafi haft frumkvæði því að taka sín sendir að tilbaka frá Rússlandi í Moskvu. Og þá er bara einhver lægra settur diplomat í staði sem getur verið sendið fulltrú eða sendir áðunendur eða eitthvað slíkt, bara lægra settur diplomat í staði sem er eitthvað sendir á, því, á meðan. En síðan hefur rússar ítt við eistum og lettum að koma sínu sendir úr landi, þannig að þetta er mjög styrr samskipti. En þeir hafa greinilega ekki vilja fara að stíga allast þá leið að loka sendir á hún og þetta kemur mér svolítið óvart að auðvitað sér skulle gera þetta og með svona ákvarðin er svo að loka sendir og svo Rússlandi náttúrulega er að sumu leiti að það er ennþá stórvelda sumu leiti og þetta er stærsta landfræðilega á jörðinni, þetta er land sem á miklar auðlindir og það er ekki gegnfæri gegnum krísu núna en við höfum átt mikil samskipti við Rússland og reyndar gegnum árin og reyndar Sovjetríkin þegar þau voru til lang mikið af viðskiptum og góð samskipti við Rússland. Rússland hefur oft reynst okkur vel til dæmis í kreppunni 2008-2009 sem þeir frekar tölu okkar máli og alþjóða gjaldeyrir sjóðum. Þess vegna held ég að sko að auðvitað hérna að segja svo að menn eru að horfa á Pútin og allt þetta kringum hann verður ekkit eilífur við völd og ég er ekkit því sem að breytist mikið þá hann fari frá. Ég held að Úkraínustríði sé eitthvað sem að afstand til Úkraínustríði sé mjög útbreytt í Rússlandi en þetta kemur óvart að skulle vera stígið þetta skref því ég hefði haldið að það væri nægilega sterkt skilaboð að hérna að kalla sendiherrann heim, láta lægri diplómat taka við það sem hinlöndin hafi verið að gera, þessum Norðurlöndin og Svíþjóð var bara nú eftir mér sagt að skipa nýja sendiherra í við Rússlandi bara núna nýlega þannig þeir eru ekki að fara að gera þetta það sem er erfitt fyrir utanríkisþjónustuna að gera það er erfitt að minnka því þetta eru bara kannski 2-3 diplomatar þú getur ekki kalla 5 menn heim því það eru bara 2 eða 3 þannig það er erfitt að minnka þetta en það hefur verið alveg nægilega að mínutum er nægilega sterkt skilaboð að setja bara lægra setja diplomat yfir þetta eins og önnur lönd hafa gert en ég skil ekki að hverju Ísland þarf að fara að taka einhverja öfgafulla stefnu umfram það sem önnur lönd gera og það er voru að sérstætt að Ísland sé að fara fram hjá Norðurlöndunum í svona máli fara fram hjá NATO og ESB, venjulega myndu við svona lítið land svona fara varlega og hafa samskiptið við okkar bandalagsríkjum hvað verið að gera En hvað með þetta, þú nefndir að nú skilaboð, að alltaf þegar þetta er kynnt og einhverja svona aðgerðir er kynnt, þá er þetta svo sterk skilaboð til rúsa. Hvað er ekki rúsar alveg búin að átta sig á afstöðu íslenska stjórnvalda til stríðsins? Sko það er að maður alveg spyrja sig svo hvort hversu sjálfstæð utanríkisstefna Íslands er. Hún er sjálfstæð þessu leiti, við erum einu sem að lokum. Já, þetta er mjög sérstakt og ég hef enga trú að þetta hefur gert í óþökk Bandaríkjanna. Til dæmis að Litáin fór í stæla við Kínverja út af Taiwan. Og sumir sögðu þetta væri bara hugmynd komið frá Washington. Það er að segja að þú ert í stríði, Litáin er í stríði við Rússa. Fer svo í stæla við Kína út af Taiwan og Kínverja brugðist mjög hart við þetta. Mínum að þetta er mjög óskynsalegt að Litáin að gera þetta. Og flesti litháar eru óanæðið með stefni stjórnvalda gagnvart Kína út af Taiwan. Við erum þarna með einhverja, ég hef mjög litla trú að því að þetta hafi verið gert í óþökk Bandaríkjanna að við verum að gera þetta. Auðvitað getur þetta haft dóminu og fækspyrtu hvort einhverjum fleiri gera þetta. Alla þessi lönd sem ég var að tala við, Norðurlöndin, Eystrasaltsríkin, eru ekki með hugmyndum að gera þetta. Sem er svona helst sá klúbur sem við ættum að vera í.
já, ég held að fyrir smáriki eins og okkur, þá borga sig ekki fyrir okkur að fara í harðar deilur við stórveldi nema við höfum mjög ríka ástæðu til og við höfum gert það út af landhelgisdeilinni en út af Úkraínumálinu að fara í þetta, við þurfum einmitt að geta beitt okkur hérna það sem við erum að gera með þessu, við erum að takmarka möguleika okkar á að koma skilabóðum til æðstu yfirvalda í Moskvu við erum að takmarka, minnka mjög þá möguleika og svo erum við líka dangrættir með því að sendi er hann fari í rússneski þá erum við að tala við læra senda diplomat hérna þannig að sko, ég hefði haldið ef íslensk stjórnvöld vilja senda sterk skilabóð þá hefði verið hægt með þessum hætti að minnka starfsemi sendir ás Rússlands í Reykjavík, það hefði verið hægt og það hefði verið hægt að hérna, setja sendi fulltrúa eða sendir á það nöitt yfir sendir á það í Moskvu en ég held að það hefði verið nóg. Herðu, það er tengt þessu að hérna var fundurinn daginn í Hörpu Evrópu, eða leiðtoga fundur Evrópu ráðsins þar sem að Íslendingar svolítið gengu fram fyrir því að búa til þess að tjónaskrá og svolítið svona harður tótt. Finnst þér að íslensk stjórnvöldu sé að taka sér einhverja stöðu við að vera svona, það sem ég kallaði svona haukar í þessu, hérna, þessu stríði og þessum deilum? Já, sko, mér finnst að sumir ráðherra sé að spila sig að þessi stóra að vera að fara þarna út til Úkraínu og ég erum svolítið leiður af að sjá myndir að þessu fólki þarna út í Úkraínu og ég vil styðja Úkraínu en sko með þessa tjónaskrá hún merkingalaus Evrópuráðið ekki stofnun sem hefur neinsastök völd varðandi, ég varst að geta haldið utan tjónaskrá, hvað þá að þeir geti gert eitthvað með að byggja upp, það eru stofnanir eins og Evrópusambandið, fjárfestingabanki Evrópu Alþjóðabankin sem eru sterkustu stofnanirnar og svo endurreistur á þróunabanki Evrópu og svo sumir liti saminni þjóðnar annarkvart sem var að mannaðamál sem er að vinna í þessu, er að gera sex skýslur á sex mannaða fresti, það sem við farið yfir öll tjón sem við orðið yfir í löndunum og búin að sitta tölur og vermið á þetta og þau, eftir fyrsta árið þá metið þetta að vera 60.000 milljarar íslenska króna tjónin í Úkraínu og ákverju er hérna er Evrópuráði sem er veikstofnun og illa fjármögnuð hún er ennþá veikar en saminni þjóðnar sem eru veikar að vasast í þessu, maður skilur það ekki þannig að það sem hefur, ég held að hafi gert þannig það ok, það verið að halda enn Evrópusambandið það er ofsalega mikið prjáli kringum þetta, enga þotur og læti kringum þetta, það kostar mikla peninga og það var ekki réttlætanlegt við stjórnvöld að koma sér að við ætlum að hérna fara að tala lýðræði og mannréttindi og svo Er það verið eitthvað aðgerðið? Er það verið eitthvað kjöt á beinunum? En síðan komaði með þetta og náttúrulega auðvitað er Evrópuráði í tilvistakreppu og því vantar nýtt og nýtt hlutverk og þetta er svona útspil að reyna að koma með þetta en þetta er svona hálfspegilegt að horfa á þetta eftir á en það, maður á eftir að sjá hvað verður mikið úr þessu en stofnunin þetta sem ber upp í Úkraínu uppbygginguna að frá vestrænum sjónastofnunum er ekki Evrópuráði það eru Alþjóðabankin og fjárfestingabanki Evrópu sem kunna til verka að sjá innkaup og utanvöld framkvæmdir og vinna með stjórnvöldum. Evrópuráðið hefur enga þekkingu á þess viði. Ekki innkaupareglur eða nokkuð skapaðan hlut. Þannig að þetta er svona hálfspaugilegt en ég skil að þau hefur vilja hafa ykkur réttlætingu og alþjóðlega stofnanir sem eru veikar, þar eru ofta að leita af ykkur nýjum og nýjum hlutverkum. Herðu, mér langaði mitt að ræða við svona stöðuna á Úkraínu og hvert þetta stríð geti leitt landið. Sem að var svolítið veikt fyrir og ég veit að þú ert að fara á ráðstefnu í Vietnam að hagfræðir ráðstefnu þar og ég fekk hjá þér tvö gröf sem eru bara mjög einföld. Þetta er samanburður á númer fyrsta grafið er mannfjölda í Úkraínu og Vietnam og þannig er Vietnam rautt og Úkraína blá og þannig sést kannski ekki að gera ómikið úr samanburðunum í Vietnam en þannig sést að raunverulega að Úkraínumönnum hefur fækkað alveg frá hruni Sovjetríkjana. Það er ekki mörg lönd í heiminum það sem að íbúanum fækkar. Nei, þetta er náttúrulega alveg skelfileg staða og þú ert með annað graf sem sýnir sko verga landsframleiðsla á mann og það má segja að þegar þú ert að mæla styrkleika landa og sérstaklega stórvelda, það voru tvær stærðir sem eru mikilvægastar. Það eru fjölksfjöldin og svo auðurinn. Já, hérna við vorum að skoða mannfjöldin en kíkjum þá bara á landsframleiðslu og þetta, já, horfir að þarna sem sérðu það, það hefur hrun í kjölfæri Sovjetríkjana algjört hrun við erum að horfa á blálínuna við erum að horfa á Úkraínuna þannig að vera hrun og enga einhver hrun síðan kemur hérna svona frá 1999 til svona 2007-2008 þá verður tvöfaldast hann kerfið að stærð
þarna er Það er að jafna sig svolítið. Síðan koma fleiri skellir. Þetta var svona loftbóla þarna svolítið þarna fyrir 2008. Síðan er þetta svona upp og niður og í lokin þarna sérðu að Vietnam sem er svona þróunaríki sem var alltaf miklu fátækara hvað er þetta, 91 er þetta minna en eitt sjöndi af Úkraínu upp að við en það er orðið starra í dag já, það er orðið mun starra hagkerfi þetta er verklandsframleiðsla á mann þetta er verklandsframleiðsla á mann og í bandaríkja dölum á föstu verði og jafnvirðis gengi og þarna er verga landsframleiðslan á mann orðin hærri í Vietnam heldur en Úkraínu og sem sýnir hvað þetta er skelfilegt og ef þú horfir á mannfjöldan aftur að þá er hérna þetta afskaplega slæm þróun því að þetta segir endur ekki allt því að það er líka aldursdreifingin, þú hefur sýnt það sjálfur hún er mjög orðin þannig óhagstæð fyrir ungt fólk þannig að sko unga fólkið það fer og það er eiginlega sjálfsir ekki kannski sem ekki tilvílinn því að Evrópusambandi hef feldi inn yfir Schengen-áritanir á hérna á Úkraínu fyrir nokkrum mánuðum síðan og mér finnst að hafa blikta svolítið af því að ná inn ódýrur vinnuafli sem oft er að vinna ólöglega í Póllandi, Slóvakíu, Tékklandi og Ungverjalandi og þessum löndum og vill svo gjarnan komast til Þýskalands þessara ríkari landa það fer þarna þannig að það er ekki bara fólksfækkun heldur er yngsta fólkið að fara en auðvitað er þetta skelfileg þróun að fara úr 52 milljónum 91 og niður í það sýnir þarna niður í svona 36 milljónum og sennilega er þetta 2002 þetta er komið sennilega núna niður svona 32 milljónir í dag 2003 nei, í dag þannig að þetta er skelfileg þróun og þetta þýðir það sko að því þú búin að missa unga fólki út þá ertu búin að missa skattstöfnina út landinu okay. Ef þú ætlar að halda uppi velferðakerfið eitthvað í seftinir þá þarf það að vera með ungt fólk á vinnualdri sem er að vinna en þegar þú komið með kannski börn og svo ertu komið með mikið af gömlu fólki þá er þetta hagkerfi ósjálfbært algjörlega ósjálfbært Já. Þannig að þetta stríð sem eru miklar hörmungar að það er að leggjast á þjóð sem að eiginlega mátti ekki við neinu. Mátti ekki við neinu og búin að missa, sko, að þeir sem er að fara úr landinu eru svona fólk sem er svona 20 pluss. Ég hef séð þetta, ég eisast það líkjum ekki eins gróft eins og þetta er samt sem að það er svona fólk sem er svona 20 pluss. Þetta er svona háskóla fólki sem er að fara sem eru ykkur að mentum, ykkur að tungumála kunnastu. Þetta er fólki sem myndi svo fara í herriralinu störf og haldi upp í samfélaginu. Það missir það út. Og svo núna er verið að slátra á þessum þetta er líka besta byssufóðrið. Þetta er besta fólki til að vinna í þýsku verksmiðjunum. Þetta er nefnilega, þegar maður skoðar þetta aldursdreifinguna, þá er þetta eiginlega þrískipt. Það er eftir hrun Sovjetríkjanna, þá flýr þetta fólk er að leita sér að betra lífsviðu væri annar staðar. Já. Síðan gerist það að barneignu fækkar, stórkostlega. Já. Þannig að það eru hluti af þessu sem að vantar, það eru fólk, eiginlega börn sem að fæddist ekki. Sem eru, það eru aldurshóparnir sem eru að koma núna, það sem að fæðingatíðni á konu og barneignaraldri er bara komið niður í 1,3 og 1,2 og annars slíkt. Síðan færðu stríðið og þá er þetta kynslóðina sem er að deyja á vívelum. Já, þannig að þegar þú missir út fólki sem er 20 pluss á gamalt, sko, fólki sem er að fara saman fjölskyldur, þá er að snar lækka fæðingatíðni. Og það er það sem hefur gerst. Þannig að eins og þú, ég sjálfur sé að þú sýnt þessi hvernig aldursdreifingin er, að vantar þarna að bara 18, 19, 20 og 25, 6 ára, þetta vantar þarna inn og þessu fólki svo verið að slátra á vígvellinum, þannig að ég er ekki sem að fólk gerir sig grein fyrir því hversu hörmungar eru framundan fyrir þetta land, það er ekki það bara að sé búið að eyðileggja innviðin í landinu. Og land sem var mjög spilt og með mjög veikt lýðræði, ekkit skára lýðræði heldur en Rússland og hérna og mikla spillingu og veikarstofnanir að það sé líka búið að koma stórun hluta yngsta og bestmennta fólkinn fyrir Katanef eða flytja það á landi. Þetta er ekki glæsileg framtíð. Ólíklegt að flýði tilbaka. Það er ólíklegt að þeir sem hafa komið undir sig einhvernig fótunum í Vestur-Evrópu snúi tilbaka í land sem er raunverulega brotnar báðar hnéskeljarnar í laupinu. Það verða einhverjir sem fara tilbaka en megin þorri fólk sem er komið í vinnu til Þýskalands eða einhverja slíka möguleika í velferðarkerfi og með hálaun þá er mjög hæpið held ég að það snúið tilbaka. Við höfum eftir að sjá hvað gerast en með tökum Eystrasaltsríkin sem er í miklu skárri stöðu en þetta en samt ekki í góðri stöðu að þá hefur einstaklega þau eru núna með alltaf þrefalt hærri verga landsframleiðsla eins og Pólland heldur en var þegar Sovjetríkin féllu.
Úkraína lægri heldur en það var þessi sjófdýringi fjallu. Á 30 árum hefur verkefnarslega hún lækka. En hjá eisastastíkjörnum hefur hún helfið þrefald á þessu bólandi. Samt er fólk ekki að koma tilbaka. Hvers vegna? Vegna að eða þú kemst í Norðurlandana, eða þú kemst í Bretlands, eða þú kemst í Þýskalands, þá eru miklu hærri tekjur. Ég hafði ekki sko 8 miljón manns flúið Úkraínu frá því að stríðið braust út. Gríðalegur fjöldi sem hefur bara glatast úr landinu og já, vísbendingur að þetta fólk vilji síðan ekki koma tilbaka, sko. Já, það talið að hafi, ég hef heyrt tölur eins og 3 miljónir hafi flúið til Rússlands, viljugt eða nöðugt, ég veit ekkert það, og svo kannski 5 miljónir eitthvað cirka sem hafa farið til Vestur-Európu, og svona eru margir á vergangi, þannig að... Innanlands, já. Þannig að þegar við erum að tala stríð, sko rússar voru 145 miljónir, ekki? Þegar að stríð hófst, Úkraína var 41 og þá var hlutallið 3,5 á móti einum. Núna það svona 4,5 til 5 á móti einum. Ímyndar þurfa að vinna stríð gegn landi sem svona 4,5 til 5 sinni fjölmennara. Og hlutfalli verður verra ef þú tekur inn hérna fallbyssur fóðurskynslóðunar. Já, já. Því að þó svo að þessi hóla sér líka í Rússlandi. Því að rússar hafa mist náttúrulega frá sér, já, sér besta fólk myndi eitthvað segja. Það er hérna mikið af mennta fólki og besta aldri sem hefur farið frá Rússlandi á undanförnum árum og fæðingatíðnin hefur líka lækkað þar. Já. Að þá er ástandið, þó er slæmt í Rússlandi. Já. Það er hyllilegt í Úkraínu. En þú er að gá, því ég sendi þér annað línurit sem þú kannski ætlar ekki að sýna hérna, en það sem að við báru saman Pólland, Úkraínu og hérna Úkraínu og Rússland, að þá hefur verg landsframleiðsla mann í Rússlandi frá hruni sjófdýrkina vaxið töluvert mikið. Hún hefur vaxið töluvert á meðan að í Úkraínu hefur hún farið niður. Í Póllandi hefur hún þrefaldast. Þannig að þó að Rússland lítur ekki vel út í samanburði á þennan mælikvarða við Pólland, en á mælikvarða við Úkraínu lítur Rússland ekki út. Auðvitað Rússland er öfurlega svo einu stór bensínstöð, sko, þetta er ólæðin gas, olíu og gas sem er að selja. Þetta er mjög svona, það er ekki mikið, þetta er ekki svona, það er ekki mikið, þetta er ekki fjölbreytt hagkerfi. Samt það hefur verið verulegur hagvöxtur í samræmi í samanburði við Úkraínu. En núna er stríð í gangi og minna, það eru menn í Bandaríkjunum og víða sem segja að það geti við varað bara missurum og árum saman þess vegna. Og það dregur alltaf máttinn úr ukrainsku efnahagslífi og verður erfiðar að sjá fyrir sér að landið rísi upp og hvernig það geti rísi upp. Þessar tölur sem við erum að segja hér að ég veit ekki hvað að fólk getur sko ímynda sér það ef að á Íslandi væri sko landsframleiðsla á mann minn en hún hafi verið sko 1990 í upphafi Davíðstímans og mannfjöldin væri ennþá færri að við værum hérna kannski ef við að taka samaburðin þá verðum við kannski 170.000 manns á Íslandi með hérna helmingi fátakar en við erum í dag. Þetta er hérna það sem að Úkraínumenn hafa gengið í gegnum er algjör hryllingur. Þegar að stríði hættir og ef það hættir, hvernig getur Úkraína rísa upp? Já, sem ég að segja að áður við svara þessari spurningu sko að þú ert að spyrja sem Ísland. Sko það er þessi accent voice theory sem er kenning sko að í Sovjetríkjunum það var engin hefð fyrir því að mótmæla og það var, þú máttir ekki mótmæla, þú varst bara settur í fangelsi. Já, svo er þetta. Og þú máttir ekki mótmæla en fólkinu var gert að Evrópusambandið með því að hleypa því inn í Schengen, þá var því gert mögulegt að fara úr landi, exit. Landamenn voru opnuð. Þannig að það gat farið úr landinu, það mótmæli með því að fara úr landinu og dregur mátt úr landinu. Þannig að sko, á Íslandi þá er ekki þól, við sáum, 2008-2009 þá sauð bara upp úr í þjóðfélaginu og þá bara verða stjórnbönd að segja af sér. Það myndi ekki gerast í Úkraínu. Hérna gerist að við erum miklu svona kvatvísari. Þá gerir það reynda líka Íslandingar fóru mikið til Noregs. Já, við höfum verið með svona circular flow, við höfum verið fólk að koma og fara. Ég hef sjálfur búið erlendis í, ég veit ekki, 15 ára minnstakosti, skilu, ég held að ég sé ekkit verri við það. Íslendingar, við erum með circular flow, þetta land er bara one way, það er eitt út, alveg eins og eistastastíkin, fólk fer, það er eitthvað kemur tilbaka mjög lítið. Ef þú ert með circular flow, þú ert með ringrás, þá er það allt í lagi fyrir smáríki og við erum með ringrás og það er ekki slæmt fyrir fólk að fara til Noregs að koma tilbaka og margir slíka að koma tilbaka, okkur er ekki að fækka, öllum Norðurlöndunum er að fjölga, það er fjölgar á öllum Norðurlöndunum, það fækkar á öllum eistastastíkinum og svo framvegis og það er algjör trúin í Úkraínu. En hvernig getur Úkraína rísið upp?
sko, ég held að sumir að segja við mig, sko, Úkraina menn bara skilur og þegar maður að tala frið og eitthvað semja og eitthvað að reyna að forða eitthvað tjóni, þá fær maður bara á sig, sko, þetta er svo, fólk byggir umræðu Úkraina á svo ofsalangri tilfinningalegum grunni, ekki út frá staðreyndum. Og staðreyndin er svo að þetta land, ég er búinn að vinna í vann í Alþjóðabankanum í 12 ári í þróunarmálum. Og ég er að horfa á þetta land og það sem ég þekki og ég vann hjá Víetnam í 3 ár sem er fólksfjölgun og hagvöxtur yfir löng tímabil að þá er, verður þetta mjög erfitt mannöðurinn er komin er orðið mjög lélegur þetta er orðið fámennt vinnuöflir orðið fámennur hópu vinnuöfls stofnanendar eru þessi leikustofnanendar sem eru valla til það er engin líðræðishefð enga gerinu lengi líta á þetta land tortryggnis augum af því að það verður ekkit buffer state nú er þetta Úkraina og Rússland er búið að taka hluta af Úkraínu og það eru komin í landamæri og það er líklegt að verða þetta átök sko aftur og aftur og þess vegna mun einkagerinn og erlend fjárfesting, það er mjög hæpið að erlendir fjárfestar fara að fjárfesta þetta mikið það var eiginlega helst að vona að þú kemur með mikla erlenda fjárfestingu í landi að verða byggja upp hann og byggja upp þekkinguna þannig það verður ekki og sumir halda sumir hafa sagt já, þetta verður bara eins og Japan og Þýskaland þetta er setni heimtilegna, mér finnst það bara lægilegt. Af hverju finnst það lægilegt? Já, af því að þeir hafa ekki þjóðverjar fyrir styrjöldin þá var þjóðverjar vel menntu þjóð, hafði langa líðræðis eða sterka stofnanir og hafði verið ríkt land. Úkraina hefur aldrei verið öflugt land, það var alltaf verið var undir Sovjetríkjunum og svo það verið sjálfstætt þá náðir aldrei tökum á sínum málum, aldrei nokkuð tíman. Og erum eins og segi miklu læri verga landslutamann heldur en Rússland en að ég sé ekki tvo að bjarta framtíð fyrir þar aukir þeir sem eiga aðstöð Úkraina er Evrópusambandið og það er á hálfgerðum brauðfótum það er engin hagvöxtur á Evrópusambandið í dag og stærstu ríkin eins og Ítalía og Frakkland eru á kafi skuld þjóðverjar megi ekki við neinu þeir eru búin að missa viðskipti við Rússland ódýra gassi sem það gott við fengið þeir eru ekki til sérstaklega góð sambandi við í Kína, helmingurinn á öllum útflutningi frá Evrópusambandinu til Kína hefur verið gegnum Þýskaland þannig að þjóður er standa ekkert og vel Evrópusambandi með 10 lönd á lista sem vilja koma að sem er öll fátæk Moldova og alls konar lönd sem vilja koma sem er lengi búin að býða Tyrkland og hérna Það er nú ekki margir sem vilja hleypa Tyrkland inn Nei, það er hæpið að það er sama, öll hinn eru líka mjög fátæk, þannig að sko að Evrópusambandið hefur ekki geta hjálpa þessum löndum sem komin eins og Eystrasaltsríkin og Vísegrátlandin, til þessum Pólland, Slóvakía, Tékkland, Ungverland, þau hafa ekki fengið nægilega mikið stuðning varandi að byggja upp innviði, þess vegna hafa þau verið að leita til Kína varandi 16 plus 1, þetta sko 16 plus 1 initiative 60 plus 1 initiative og síðan 3C initiative það er verkefni sem er að annars vegar kínverur og bandaríkjamenn er að koma með fjárfestingu inn í þess að fylli í skalið fyrir Evrópusambandið þannig að sko Evrópusambandið er ekki vel sett með að koma þarna með mikla aðstoð það mun örugglega koma samt með aðstoð þarna inn en það mun verið taka alveg óskaplega langan tíma og ef að bara getu Evrópusambandið til þess að geta reist Úkraínu við já ég held að Evrópusambandið eigi eiginlega nóg með sjálft sig og þessi 10 lönd sem er að fara þarna inn að það verður mjög þung byrði og það er eiginlega engin hagvöxtur þarna þú þarft að hafa töluvert mikinn hagvöxt til þess að geta ráð við þetta en Evrópusambandið getur og mun örugglega koma með aðstoð þarna inn en það við erum að tala þá mjög langt tímabil svo gæti Bandaríkin þeir eru ekki þekktir fyrir að byggja upp innviði í öðrum löndum sem ég veit Bandaríkin hafa ekki verið að byggja upp innviði í öðrum löndum þau þarf að hafa peninga og mun örugglega hjálpa eitthvað þá stendur eru eftir með Kína og Kínverjar þá ertu komin í upp á kant við Vesturlönd. Þau vilja ekki fá að Kínar fari að setja Úkraínu í ykkur enn frekari skuldagildru heldur en hún kannski þegar er orðin í. Þannig að sko, ég sé ekki, ég meina það er hægt að byggja landið upp og en það er spurningin sko, hvernig mun að tengjast Evrópusambandinu? Evrópusambandinu vill ekki hleypa það minn. Og Zelensky var alltaf að byggja tímatöfl og það vill ekki hleypa það minn og það er umverulega alveg ótíðanbært. Þeir voru komin með association agreement. Eitthvað svona auka aðild og þá er meiri aðgang á sameiginlegu markaði. Þeir voru komnir með það frá 2017 og það sem mér fannst að það sem hefðu það að gera, þeir hefðu það að taka smærri skref í átt að Evrópusambandinu og nálgast Evrópusambandið meira frekar en að fara í NATO. En það eru Bandaríki sem fara að tala um NATO 2008. Nú hefur verið að tala um að þeir fái einhverja svona sterkari auka aðild að NATO og næsta leiðtogafundi NATO. Það sem að NATO, það var hætti NATO, það sem skiptir mestu máli er þetta svo kallt Article 5 garantí sem er það að ef það ráðust á þig þá er ráðust á allt NATO og þeir eru í stríði.
Og það er líka. Við fá það ekki núna, en það er verið að tala að þið farið alveg upp að því. Já, það bara, bara skiptir engu máli. Kortari frá þessu. Vilt ekki að partisipa á PISA á sínum tíma, var svona eitthvað svona aukaðil, sko, sem var lagst niður. Og hérna, og það var ekki Article 5 garantí í því, og það var ekki mjög spennandi. Og þessi lönd voru í því, Úkraína og Sovjetlýðveldin voru í því. Og hérna, en sko, ok, hvorki Evrópusambandið né NATO vill land sem er í það sem eru landamæradeilur og þess vegna verið ekki, það er í stríði landið og það er ekki gerir NATO kröfu það lönd síður líðræðisriki og með líðræðislega stofnanir og markasækjörfi og það sé í lagi með þau mál, það er svo langt í frá og það er, gerast ekki tölvustrangur kröfur spillingu. En getur ekki verið, Hilmar, að stríði náttúrulega vefur upp á sig og breiðist út og það er ekki bara á vígvöllunum, heldur að vera líka í svona ja, hugmyndabaráttu og öðru slíku. Getur ekki verið að Vesturlönd hafi bara lagt svo mikið undir í þessu stríði að þau muni bara breyta reglunum og hleypa Úkraínu inn í bæði Evrópusambandið og NATO vegna þess að það er raunverulega, stríðið er farið að fjalla það, hvort að Úkraína megi velja það, hvort þau sé í NATO og Evrópusambandinu. Putin vill ekki hleypa það minn en ekki getur NATO og Evrópusambandið líka sagt nei, verður ekki bara að hleypa það minn ég held ekki auðvitað verður NATO og ég spý að svara þessari spurningu ekki ég en ég meina ég held ekki og hérna að það veri gert að landinu veri hleypt inn og náttúrulega ég líti ekki á þetta sem ég líti ekki á stríði Úkraínu milli Úkraínu og Rússlands sem stríði milli Úkraínu og Rússlands þetta er stórveld átök þetta er bara sideshow, þetta er bara hliðar baráta sem Bandaríkinn og Vesturlönd skapa vopnin og einhver myndi segja Úkraínu með skapa hermennin eða líkin. Ég meina þetta er náttúrulega óskaplega ljótt. Ég meina alþjóða samskiptum þá ertu þannig að þú ert með þetta er ekki fallegt sko. En ég held að þetta sé kraumar undir að heimurinn er að breytast úr unipólar í multipólar eða bipólar, það er eftir hvort að Rússland verður eitt af þessum pólum eða ekki en það er aldrei að Bandaríkin vilja núna draga úr Rússlandi verulega þegar þau eru bara í stórveldasamkeppni í Bandaríkin og Vesturlönd og svo á líka fari í Kína og einangra Kína og reyna og hugsa með hugmyndi sumra þeirra sem er ganga lengst er að Kína muni hrynja undan þrýstingi Vesturlanda eins og Sovjetríkin gerðu sem ég finnst vera hlægilegt eins og Kína er orðið sko, Sovjetríkin voru bara einn þriðji að hagkir í Bandaríkin það best var og Sovjetríkin voru jafn fjölmenn á Bandaríkin en núna eru Rússland bara eftir og svo Kína og Kína er orðið stærra hækkerfi hendur Bandaríkina og mælikvarða ja, með verðlagi. Já, leiðið fyrir verðlagi og Bríkslöndin eru þegar orðið stærra hækkerfi heldur en G7 með að við jafnfyrirskengi en svo eru mörg önnur lönd að fara inn. Þetta er stórvelda bara sem hann er komin upp Rússland, að veikja Rússland og svo Kína og það er alveg eðlilegt að Bandaríkin vilji halda sinni stöð í heiminum. Það bara vandi náttúrulega sá sem að Vesturlönd voru að horfa stíku að Bandaríkin þegar Bandaríkin voru svona unipól, þá voru þau miklu stærri hlutallega hækkerfi heimsinseldurinn þeir í dag og þú getur ekki leikið sama hlutverk. Þannig að það verður mikið spenna og við erum með hættulegri heim og núna í staðan fyrir að vera að tala um að berjast gegn loftslagsbreytingum og berjast í fátækt, þá er þetta aðallega hernaðaruppbygging. Ég meina það er það sem við verðum að tala um og í Bandaríkjunum er orðið algengt held ég að hæfileika ríkasta unga fólki í bandarískum háskólum, þeir eru með bestu háskóla í heimi eða marga þeirra, það vill fara í hergagnaðina en það er möguleiki. Þannig heimurinn er svolítið svona sjúkur en ég sé ekki fyrir mér sko að auðvitað, hvað, það eru fundur í Vilnius í leitarfundi NATO fljótlega, hvað gerist þar? Þeir eru að leita einhverju svipað og hérna Evrópuráði gerði að finna einhvern svona einhverja samþykkt sem að kanna hljóma sem eitt skref í viðbóta að einhverju markmiði sem er líklega er að Úkraína fá að ganga inn í Úkraína. Nei, inn í NATO. Já, sko þannig að það var búið að spúa til skref fyrir þá fyrir Evrópusambandið að þeir fengu association agreement, sko, kannski ekki mikið talað það. Þau voru komni með svona, kannski ekki eins mikið aðgangu svo viðurum formlega hluta sameiginlega markaði, hérna með samninginn, voru komni með einhver skref í þessu átt en það sem Úkraínu vantar er einhver sem að garanterar öryggi Úkraínu þessum eftirröður af henni og rússar er að taka svæðin sem eru það sem meiri hluti rússa er sko, það er austur og suður hlutin þeir að taka það, þeir fara sennilega ekki lengra þeir vilja kannski ná Odessa eða þeir geta og Kharkiv, gamla höfuborgin
á henni hérna í austri og svo Odessa í suðri, loka Úkraínu af, hún verið landlugt, landlugt land, fara þess ekki ekkert lengra en það og þá náttúrulega er Úkraínu orðin alveg skelfilega slæmar horfur með hagvöxt, en af því að það er ekkert buffer state, Úkraína hefði geta farið þá leið að vera slutlega sjálfstæðisríki á milli Evrópusambandsins og Rússlands og sóst eftir meiri sterkari sambandi við Evrópusambandið, en það voru raunverulega NATO-löndin og undir fórstu bandaríkina sem að gerði það kvött Úkraínu til að sækjast eftir NATO-aðildinni. En ekki þannig að þú getur sagt að hefðu átt að fara þessa leið og hefðu átt að gera þetta, en þeir valkostir eru farnir af borðinu, það er bara stríðið er þannig að krafa Rússa er það að halda þessum landsvæðum eða að Úkraína verði hlutlaust land. Úkraína segir við verðum að hafa skjól í NATO af því að við erum með þennan nágranna. Já. Og þetta er óásættanlegt. Nei, ég sko, það er alltaf auðvitað að vita eftir og ég skrifaði myndið 2019, já, já. Þannig að ég skrifaði myndið, ég hef ekki breytt. Það er að segja, eru þið ekki bara farin fram yfir því að skoða það, hérna, hvað hefði verið hægt að gera? Nú situm við bara uppið með þetta stríð. Já. Og sér þú eitthvað leið til þess að enda þetta stríð? Nei, ég held að þetta gæti enda sem ykkur skunar, það sem bandar ekki með að kalla frozen conflict, það sem þetta deyr smátt og smátt út, vegna það, maður sér þá sko, hvernig getur þið teiknað samkomulag um einhverja niðurstöðu? Þú ert með land það sem að Rússland er búið að taka, hvað, 20% af landinu? Og þeir vil ekki sleppa því. Úkraínu vilja fá það allt tilbaka, Úkraínu menn, og bandar ekki, og hérna Rússland vil ekki sleppa neinu. Og hvað er allar að semja það? Svo ertu með stöðulandsins. Úkraínu verður að hafa security garanti, öryggistryggingu. Hún getur ekki, það er engin sem getur veitt hann að NATO og það sagt að Rússland sér ekki við. Evrópusambandið, hún þarf að... Úkraínu getur ekki gengið í NATO vegna þess að það eru landamærerjur. Já, og NATO þorir ekki hleypin inn því að NATO... Það er takmarka hvað NATO vill leggja mikið á sig og NATO vill ekki fara í heimstyrjöld út á Úkraínu. Þannig að það vill ekki, þá er stöðulandsins. Svo er þriðji atriði, sem voru að tala með þetta tjónaskráin, þetta er ofbáslega mikla tjón, hvernig á að bæta fyrir það, það er annað vandamál sem er erfitt að leysa. Svo er það líka að það er ekki traust eftir. Þannig að sko... Og að NATO, auðvitað getur NATO búið til einhverja pappíra og ESB líka einhverja svona roadmap, sko, eitthvað svona til þess að friða Úkraínumenn. En það sem að Úkraínu... Það verður að klára stríðið áður, myndi ég haldi, eins og þau talaði í NATO og Evrópusambandinu í dag, já. Þá verður að klára stríðið. Og það er ekki hægt að klára stríðið nema að rússneska hernum sé stökkt á flótta og út úr Úkraínu og þar með talið Krím. Þetta er línan í dag. Já, sko, það bara, sko, nú veit maður ekki, sko, mun það gerast. Málið er það að hérna, á hvað mannafla varðar, þá er Úkraína í mjög slæmum málum, hún er svo miklu fámennari, heldur en Rússland. Þannig að það er 1:5, 1:4,5. Getur ekki staðist langan ekki stríf. Nei, tíminn vinnur gegn Úkraínu. Vopnin hjálpaðu, þannig að hjálpaðu þeim að Rússland hefur ekki komist, kannski sláttuð svo að vildi augnast að það þeirra að verið fyrir staða. Og það er það sem að er þarna, það hefur verið fyrirstað, en ég meina, en svo veit maður ekki, það er annað í þessu máli, við vitum það með skuldu Budapest memorandum, þá var lögðu ásla á það að Rússar fengi öll kjarnorkuvopn Úkraínu og Kazakstan og Hvíta-Rússlands, auðvitað er náttúrulega deilt það hvort að þeir hefðu getað nota kjarnorkuvopnin, en við vitum það með svo Norður Kóri, það vill engin ráðast að Norður Kóri, það veit enginn hvað þeir geta gæta hugsanlega gert við þessi vopn sem þeir eru með. Það veit það ekki. En hérna svo var líka lögð áhersla það að Úkraínu menn, að Rússar fengju hefðbundin vopn Sovjetríkjana og mér skilst mér sig Eystrasaltsríkjum að það fengur Rússar eiginlega öll vopnið sem Eystrasaltsríkjum áttu bara til sín. Og þetta eru Vesturlönd, skilur, þú sér nú bara framsýnina, sko, sem er beitt þessi fyrir þessu. Þannig að það bendir margt þess að Rússar sé ennþá mjög mikið af vopnum á meðan að Úkraínu menn eru í vandræðum og þeir eru að fá vopn sem hentar ekki, þeir eru að fá skriðdreka sem eru 60 tonn til að keyra í drullunni þetta á vorin. Þetta er bara sekkur. Þeir eru ekki að fá þessi vopn sem þeir þurfa að skotfæri, þeir þurfa að geta skotið eldflögum og löngu færi, þeir þurfa að koma miklu nær og á tækjum sem að sökva og ef þau eru á vegakerfinu þá er svo auðvelt skotmark. Ok, þú ert að segja að úrslitir ráðast ekki á vígvellinum, að þetta verður langlíklegast, þetta verður bara frosið stríð. Úrslitin ráðast ekki í einhverjum friðar umleitunum vegna þess að það er ekki traust og kröfurnar eru svo
gagstaðar að það sé vonlaust að ná þessu saman. Þannig að líklega það niðurstaðan er að við munum hafa þetta mein inn í Evrópu bara næstu missur og ár. Já, sko, gáða því, sko, bandaríkin, síðast bandaríkin hafði verið í Afganistan svo í 2 áratugi. Og það gæti, sko, því það ekki buff, ef að Úkraína hefur verið buffer state, þá væri, sko, það sem að skipta svo miklu máli það að stórveldin þau haldi fjalla sín á milli. Það sé fjalla á milli þeirra. En þegar þau eru komin ón í hvert annað, þá gerist eitthvað svona. Að þau haldi fjarlægt. Það er það sem að vandamáli núna í Úkraínu að það er að bandaríkin og hérna Rússland eru á vígvellinum proxy. Mm. Og sama getur gerst í það sem er Taiwan er 150 km frá meginlandi Kína. Þar eru bandaríkin alveg onni í Kína. Þetta eru hættundar. Og hérna í staðan fyrir að reyna að halda fjarlægt. Vesturlönd voru ekki tilbúin að ræða það. Ég man eftir, ég skrifaði grein fyrir Warsaw School of Economics ég var beðnum að skrifa þá ég fekk hann að valla birta og ég fekk alveg húðskammaðara öllu ritirinu fyrir hvað þetta verið vitlausur hugmyndir að tala um að hafa verið buffer state, verið hlutlaus sjálfstættríki og gæti verið svona ákveðin brú og gæti ná verulegum tekjum ef að það væri gæti brúa samskipti Evrópusambandsins og Rússlands en Vesturlönd hafi ekki vilja hlusta á þetta. Og ef þú tala við löndin svo Eistlandsríki, þá bara segja þau það er lönd eiga rétt á þessu, eiga rétt á þessu. Mm. Þú átt bara ekkit endilega mikið rétt. Ef þú ert í, komin í bein átök við stórveldi, þá hefur þú kannski ekkit svo mikið rétt. Og átt bara rétt á því sem þú getur varið. Já, og staðan... Sem höfðu styrkt til. Það er nöpur staðreind fyrir smáríki. Já, og svo líka... Það er rétt á neinu nema sem þú getur varið og staðið við. Svo er það líka annað í alþjóða samskiptum að þegar þú ert í deilum, þá er það eiginlega aldrei þannig að einn aðilinn hefur 100% rétt fyrir sér og hinn 100% rétt fyrir sér. Og rússar, það er alveg, ég get alveg, ef ég væri í Moskvu, ég er ekki í Moskvu, ég er í Reykjavík, en ef ég væri í Moskvu og ég sæi Svartahafið, ég væri fyrir landið sem að hefur Kaliningrad verið í leika, eitthvað í austri og svo á að taka hérna Krímska hann líka og hérna, og það er í lengin aðkvökkur á sjó lengur. Það er áhugjefni fyrir Rússland. Það réttlætir ekki að Rússland fremji glæp í Úkraínu. En ég meina sko... Það er ekki að ráð fyrir því að stórveldi sem er í þessari stöðu bregðist við. Þannig hefur að verið í sögunni. Það myndi engin leita í Rússlands sætta sig við þetta. Og hérna Burns, hérna yfirmaður bandarísku leyniþjónustunnar, sem var sendið herra í Moskvu 2008 þegar Búkarest samkomulagið eða þegar Búkarest hérna álustinni var gerð, já, að Úkraína fer í NATO, hann sagði Condoleezza Rice, sem var utanríkisráðherra Bandaríkjanna, að þetta væri stórhættulegt. Sama sagði Merkel á fundinum, sama sagði Sarkozy sem fórst Frakklands. Það sögðu þetta allir sem þekktu Evrópu, þetta var bara ákveðið að gera þetta. Og afleiðingarnar eru þessar og hérna, þannig að sko, eins og segja það við getum, það byrja að fordæma árás Rússlands og Úkraínu og þetta er brot á alþjóðalögum, alveg klárlega. Mm. En þetta er samt sem áður þannig. Pólitík Vesturlandana í aðræðanda innrásarinnar var háskaleg. Já, ég held að það hefði verið miklu betra fyrir Úkraínu að semja um einhvers konar málamiðlun. Ef að markmiðið er friður. Já, ef að markmiðið er friður og ef að markmiðið er að byggja landið upp. Ég er ekki að segja þessi auðveld, en ég held að sem við höfum verið að tala um núna, að staðan sem er núna, hún er það versta sem gat gerst. Fyrir Úkraínu. Segðu mér, Hilmar, að þú fylgst með þessu og þú eru ferðast um þessi lönd Úkraínu. Hefur þau svona áhyggjur af ástandinu? Heldur þau að þetta geti stigmagnast og að þetta stríði eftir að leiða yfir hérna miklar hörmungar? Við vorum að ræða um það hérna í fyrri hlutanum að þetta væri svona straumhvörf í sögunni, að þessum væri þetta svo áhugavert mál. Og í straumhvörfinu þá veist aldrei hvað þetta fer. Þetta getur verið breytt heimsmynd, þetta getur líka leitt til mjög versnandi heims. Sér það fyrir þér að þetta sé... Já, ég held að þegar við erum að færast úr svona unipól yfir í multipól og svona átök og það sem að stærsta stórveldið vill skrúa hinn niður. Ég meina, þetta er mér svo... Og sko, við erum að tala með Rússland, sko.
stærsta vandamál Bandaríkjanna er ekki Rússland. Stærsta vandamál Bandaríkjanna er Kína. Þeir hafa ákveðið að svo sé. Já, og þá er stærsta öryggisógnin er Kína. Og þegar Biden var varaforseti Obama, þá talaði hann engagement. Það er að segja engage China, þá talaði hann að byggja markaðshagkerfi og lýðræði og bara kínverjar ákveða að sleppa lýðræðinu og þá, svo allt í henni brá Bandaríkjanum hvað Kína var orðið öflugt og það var Alþjóðabankinn og Alþjóðagjaldeyrissjóðurinn stofnanir sem Bandaríkjanum setti á fót 1954-55 sem að hjálpuðu Kína að breytast yfir í markaðshagkerfi. Þarna voru þeir búin að búa til svona monster eða skrimsli fyrir sem að þeir sáu síðan að var orðið stört og tók ekki upp lýðræði og fór sínar eigin leiðir. Fluttu verksmiðunar, bandarísk fyrirtæki fjárfestu í Kína og fluttu mikið sem við starfsemið þangað, þannig að þeir eru komnir með industrial base, hérna kínverjar sko, sem það var áður í bandaríkjunum. Já, já, þeir hafa tekið þátt í að byggja fyrirtæki Kína. Fyrirtæki hvortu ekki yfir skort og líðræði í Kína, þannig að fyrirtæki sem að fluttu verksmiðunar hvortu ekki yfir skort og líðræði? Nei, þau náttúrulega eru ekki hámarka líðræði, þau eru hámarka hagnað og hérna og En þegar að þeir varða varfið þetta, þá nú á að fara að vinda ofan af Kína og þá er hugmyndin, ok, hérna, Kína mun hrynja undan þrýstingi Vesturlanda eins og Sovjetríkin. Sovjetríkin voru álíka fjölmenn og Bandaríkin, voru kannski eitt þriðja hagkerfi Bandaríkina þegar mest best var. En Kína er miklu, miklu öflúra. Þannig að halda það að Kína muni, það er ekki getur ekki stund að alþjóðaviðskipti nú hafi Kína. Sérhemmi getur orðið svo mikil. Og Kína er orðið svo tengt, eiginlega öll austur, lönd austur Asíu eru háð Kína efnaslega. Þannig að eða Kína hrynja, þá hrynja Vesturlönd líka. Þannig að þetta er svona þessi hugmynd að það sé hægt að láta að vinda Kína niður, held ég að sé hún er gengur ekki upp og hún er hættuleg. Þú sér það ekki Biden fyrir þér standandi fyrir utan Kínamúrin og segja tear down this wall. Ég hef nú komið að Kína márum múrnum, ég held að sé nú frjáls, þú getur gengið hvert þú veld þar, það er ekki það, en ég meina sko, Bandaríkin hafa vilja svona crusader state sem vill breyta allum heiminum í svona vestranalýðræðisríki, og tengja allt inn í einhverja svona ákveðna stofnanir sem eru þeirra stofnanir, ok, og þessi útbreytla líðræðis svo markaðshagkerfisins og allt þetta á allt að gerast en svo bara standaði frammi fyrir því að Kína er orðið það stórt að það stórveldi skrifa sinni eigin reglur. Þau vilja ekki að eitthvað annað stórveldi segi þeim hvað þau að gera og Kínverjar eru að setja fót sem þessu svo New Development Bank sem eru mörulega banki sem hefur tæki Alþjóðabankans, ég vann hjá Alþjóðabankans í 12 ár og Alþjóðagjaldur í sjóssins, sömu tækin eru kannið með fyrir Bríkslandin og svo er Asian Infrastructure Investment Bank sem Ísland er aðeinslega og Norðurlöndin og fleiri sem eru að fættur að horfa til Kína sem að kannski Kína að vaksa og við þurfum að taka þátt í því líka að hérna það er alltaf að fara að vinda ofan að Kína, það er mjög óraunhæft og svo náttúrulega verðum líka að horfa að það þegar Bandaríkin er þetta stórveldi í 45 þá er þetta helmingurna heimsækjörunin, núna er þetta eitthvað innan við 20%. Þannig að þetta, ég meina heimurinn er bara orðin hættulegri heldur en að hann var og hérna. Og er þú hættulegri með hverjum daginum? Sko ég allavega ég sé ekki fyrir mig, sko málið það að hérna það er tvennt sem við þurfum að gera, var þetta eins og með stríð eða það, þegar við höfum að reyna að draga ykkur álíktanir að þá þurfum við að byggja þar á ykkur staðrindum. Umræðan Úkraínu stríðið hér á landi, ekki síst, og annars þar, byggir óskaplega mikið á tilfinningum en ekki á staðreyndum. Tilfinningum, fólk verður ofsareitt, vill bara búa til lista yfir Íslendinga sem tala ekki rétt og allavega, þetta er fólk sem tala... Endar þú ekki að svo þessi lista? Ég veit það ekki, ég er háskólakennari, ég býð við málfrelsi og ég má hafa rátt fyrir mér og ég má halda upp óminnstælum kenningum. Ég er ekki í vinstælda keppni, sko. Ég held þetta sé bara það sem er rétt. Og hérna, þannig að þú reyna að byggja, þú reyna að vita hverju staðreyndunar eru, en hérna er þetta voðanlega mikið út á tilfinningum og svo er það annað sem er siðferðilegt mál og það er það að heiminu þarf að vera ákveðin skilningur á því að það sé ekki allir eins
og það vantar líka. Það er fyrsta lagi þegar við byggjum ekki okkar ákvæðanir endur á staðreyndum álitanir og íslensk stjórnvöld til dæmis held ég sé alveg út á þekki með það að vita ekki hver staðreyndirnar eru Úkraínu og það þau sendir oss ævindir er hluta af því. En hérna það hittir siðferðið að við þurfum að ég var í ráðstefnu í Ríka og ég var að reyna að tala án þess að gera allt vitlaust þarna. Að við þurfum að skilja það að það eru lönd í heiminum sem er ekki eins langt komin eins og við í lýðræðisátt og er ekki með sömu mannréttindi og við þurfum að geta lifa með þeim. Við þau breytast ekki, það var reynt að breyta hérna miðasturlöndum í lýðræðisríki George W. Bush gerði þetta að gera þá veist hvernig það fór, hrundi alltaf það og þetta er bara anarkí, þetta er allt í kaos en að við, heiminum verður að vera þannig að við verðum að þola það að það séu til lönd sem eru með öðruvísi viðþorfheldunum við aðra skoðanir og öðruvísi gildi og ef að þau fara í lýðræðisátt þá verður þau að gera það á einn forsendum og ég held líka að vestræn ríki þurfa að samfæra þessi lönd eins og Kína og Rússland og lönd að færast í lýðræðisátt ekki með því að sprengja allt í loftu banna heldur með því að sína að við erum betri fyrirmynd heldur við það, við erum að gera hlutinni betur og þau sjáu sér hagi því að fylgja okkur en ekki af því að við beitum vopnavaldi og erum í fullkomnustu vopnin til að knýja fram breytingar Það betur Gunnir, Jörgen? Nei, bara Nei. Já, ég tek undir þetta sko. Já, herðu, Hilmar, þakkaði fyrir að koma hérna í þennan þátt miðnætt í Kenningarði Þú ert á leiðinni norður, en ég búin að þetta kemur ynga við aftur. Já, já. Varum nokkur atrið sem hún komst inn á sem var í gaman að ræða við þig, til dæmis hérna, Kína, breytta stöðu Kína í heimspólitíkinni, sömuliti sem er stríðið ítur undir að þau byggju upp eitthvað svona kerfi í kringu sig til þess að geta styrst stöðu sína. Það verið mjög gaman að ræða um Kína og ræða um BRICS og þessa póla sem er að myndast og það verið skemmtilegt. Þú kemur hérna við næstur út leið. Gerið það? Fyrst að næs er ekki lengur að fljúga. Ég flög með Air Baltic. Það var ábúðslega þröngt í vilni. Ég er ennþá lifandi. Erum við kæra þakir. Takk fyrir. Við erum ekki hætt hérna því að er hérna eftir örskammastund ætlar Tjörfi að segja okkur frá gagnsókn Úkraínumanna. Já, við erum búin að kveðja Hilmar Þór en við ætlum að enda hérna á kannski máli málana í Úkraínu í dag. Það hvernig gagnsókn Úkraínumanna, margbóðuð, hvernig hún gengur. Tjörfi, og það er nú útskýrta fyrir mér. Hérna, kannski fyrst eftir við að skoða hvað er það sem að Úkraínumenn hérna, eru að ráðast á eða hvað þau þurfa að komast í gegnum. Það var verið fréttur mikla uppbyggingu rússa á varnarmannverkjum. Hvað er það stort? Já, við sjáum hérna sko myndir úr myndbandi Wall Street Journal, það sem fjalla upp þessa mikla uppbyggingu rússa á varnarmannverkjum. Og málið er sko að hérna, eftir gagnsókn Úkraínumanna í fyrra í september, þegar þeir hörfuðu frá Kherson héraði, þá hafa þeir verið í allt, haust allan vetur og allt voru að byggja upp þessi miklu varnarmannvirki. Undirbúa sig undir margbóða gagnsókn. Já, sem hefur verið núna verið mikið til umræðu sístu fjóra mánuði svo alveg síðan í janúar, alveg síðan hérna vesturlönd tilkynntu ætla að senda þessa vestrænu skriðdrika sko. Og hefur verið alveg stöðugt talað þessa hérna gagnsókn og kom alltaf fram í Pentagonleikanum sem var hérna í apríl eða það var stór frétt sko. Það var mikla upplýsingar. Kom meira handrit að gagnsókninni ekki? Já, nokkurt veginn. Það stendur nákvæmlega hvaða herdeildir verða notaðar. Þetta eru níu herdeildir sem eru þjálfaðar í NATO-ríkjunum á Vesturlöndum, í Þýskalandi og Pólandi og það stendur nákvæmlega hversu marga skriðdrykar þær eru með og hvaða hérna, vopna búnað og svo fram með. Sko. En þetta er alveg nýjar herdeildir? Já, sem hafa bara verið ný þjálfaðar, en náttúrulega hafa verið þjálfaðar í langa tíma, já, minnst að kosti fjóra mánuði, sko, og náttúrulega þjálfaðar á nýju skriðdrykana, sem að tekur náttúrulega tíma, þannig að sko, meðan stríðið búið verið í gangi, þá eru þau búin að þjálfa þessa nýju herdeildir til þess að nota síðan í þessari sókn og það er staðfest að því núna tilkynna rússnesk yfirvöld að þeir hafa séð þessa sömu herdeildir, skilur og tilkynna náttúrulega líka sama búnaðin, þessa Leopard skriðdrika og Bradley, hérna, Brynvarinn faratæki, að þau hafa sést á vígvöllunum, sko, þannig að það er rauninni staðfest að þetta eru þessar sérstöku herdeildir. En þessar skriðdrika varnir sem að rússar eru að setja upp, Hvað er þetta veigamikið? Er þetta bara eftir öllu þeirra svæði? Er það alveg sama hvar Úkraínumenn myndu reyna að brjóta því gegna? Þeir myndu reyka þá þetta? Já, hérna sjáum við kort að þessum varnar mannvirkjum rússa sem að þeir hafa byggt upp, eins og segir núna bara í marga mánuði, allan vetur.
og þið sjáuð að varnarmannvirkin liggja rauninni sko meðfara næstu allri í víglínunni og líka bara í landamæri Úkraínu og Rússlands og þetta eru svona rauðu punktar og okkur einasta punkti þar eru svona hérna, staðfest sko hérna gerum þetta mynd af rússinskum varnarmannvirkum þannig að þetta er svona yfirlitsmynd og hérna Wall Street Journal gaf út þarna myndband sem að það sem hægt er að sjá þetta við sjáum skjámynda því á hann en svo kemur út hérna skýrsla hjá Center for Strategic and International Studies sem heitir hérna Ukraine's Offensive Operation og þar kemur fram að þetta eru þessu varnarmannvirki sem að rússar hafa byggt upp núna þetta eru mestu varnarmannvirki í Evrópu síðan í seinni heimsstyrjöldinni og það kemur fram að hérna og sem að voru hvað fyrir okkur sem að rétt rámar í það stríð það voru náttúrulega, hvað heitir línan hérna sem að frakkanir, sem að þóttu nú hlægileg af því að þjóðverjandi fóru bara fyrir ofan hana já, það var einu svo kallega Maginot lína það eru reglega mesta varnarlína sem nóttum hefur gerðið mangi sögunni sko. Gríðarlega stórir bankverar og með sko jarðgöng og allt þetta þingi allt saman og eins og segir og þeir fóru í kringum hana í gegnum Belgíu náttúrulega sko. Og þess vegna þykir, eins og segir, já, hérna, þykir hún að hafa verið svona klúður, sko, af því að þeir fóru bara fram hjá henni. En svo náttúrulega síðar í stríðinu, það var náttúrulega þekkt hérna, Atlantic Wall, hérna, allir sem að sé Saving Private Ryan, D-Day, það eru hérna, þessir bönkverjar sem að voru hérna, ströndum Atlantshafsins, sko. Og, sem að er djöfulegt að reyna að fara í gegnum. Já, og svo byggðu líka þjóðverjar upp, þeir eru með sinna eigin varnalínu, hérna, við landamæri Frakland, Siegfried línan og líka kallað hérna, West Wall og austurvísstofunum Ost Wall. Og svo viljum við tala orustunum Kursk, því það ákveðin, núna eru margir svona hernaðar greinir að líka þessari sóknuna saman orustunum Kursk, þá eru líka greiðið mikið varnamannir ekki byggð upp í orustunum Kursk. Sko. Þannig að þetta er á pari við þetta? Nei, ekki á pari, þetta eru mestu varnamannir sem hafa verið byggð upp síðan þá. Þá, já, ég segi, þetta er í líkingu við það sem að menn voru að gera í setni heldur. Já, þú veist, ég kann ekki að leggja mat á hversu mikið, en já, þetta er alveg líkingu við það, sko. Okay. Ég myndi segja sko þessi átök eru miklu minni stærðargráðu heldur en setni heimsstyrjöldinni þannig að væntanlega eru þið ekki jafn mikil skilur en þetta eru mestu síðan í setni heimsstyrjöld. Og á þessum kortum sem við þetta sýna hérna þá sjáum við þetta það eru rauðu línunar eru svona varnar. Já, hérna sjáum við kort af sókninni sjálfri og þetta kort er frá hérna Institute for the Study of War sem er nýja konhugvita en hvað er það og var birt í Wall Street Journal og þarna sjáum við sko það sem að Úkraínumenn er að sækja fram á aðalessum tveimur stöðum hjá bænum Orikýf og hérna var líka Novosilka. Þetta er þessar tvær hérna línur það sem er sækja fram og það sem að sést á þessu korti, þessu rauðu punktar, það eru rússnesku varnamannvirkin sem að voru á fyrra kortinu sko. Þannig að við getum séð sko hérna það er eins og þau séu í svona nokkrum lögum þannig að ef þú sleppir í gegnum eitt lagi þá hún mætur næsta og svo mætur næsta og þannig að þetta er defense in depth eins og það kallast og það er náttúrulega, það er alltaf að nota öllum stríði en rússar eru þekktir þegar í sitt military doctrine þetta svo kallega sko deep battle og defense in depth og það er rétt hjá þér, þetta eru sko það tala með þessu þrjár varnalínur og bak við þessar þrjár varnalínur náttúrulega fremst eru sko mikið jarðsprengjusvæði þeir eru alveg gríðast stórt jarðsprengjusvæði á þessu svo kallega grey zone eða no man's land á milli herjana sko, þetta minnir mjög mikið á fyrir heimsturöldina sko. Svona no man's land og skotgrafahernaður svo koma þrjár varnalínur með alls konar hérna náttúrulega skotbyrgjum og hérna skotgröfum og svo kallum tank traps eða þú veist hérna skriðdreka vörnum og alls konar og svo á bak við það eins og þú sér hérna borgin Tokmak hafa breytt henni í virki sko og það er svona hérna birðastöð þeirra og svo eru þeir með svo kallar reserves eða varalið á bak við það sko þannig að þetta er voðalega djúp vörn og svo, það sést hérna ekki á þessu korti en á fyrra kortinu þá sést að þeir eru líka búin að byggja upp heila eitthvað vörn í Krímskaga sko þannig að þeir eru alveg búin að undirbúa sig undir þetta og hérna og já, það er mjög mikið þarna á Krímskaga það, það er eldröðu lína já. Þykk það sem að Krímskagi tengist sko Úkraínu hafaði byggt upp mikla varnir þannig að þetta segir okkur sko hvað er svona strategíska mikilvægasta svæði sem að þeir vilja vernda og það sem að þeir búast við að Úkraínumenn muni sækja fram já, hérna sjáum við ennþá betur það sem þeir í svona mörgum lögum já, þetta er nærmynd af sókninni hjá Orikýf og þarna sjáum við alveg skýrt að þetta eru þrjár varnarlínur sem að rússar eru með og það sem að hana, springingin er, það er það sem að þið sækja fram hjá Orikýf og þú sjáum þarna bærin borgin Tokmak sem að þeirra breytti virki sem er hana á bakvið sko og er þeirra svona byrðastuð og það hafa líka borist fréttir af því að Úkraínumenn hafi varpað eldflaugum á Tokmak, það er náttúrulega hluti af því þeir eru ræst fram að varpa springjum á svona byrðir óvinarinn sko. Fyrst þegar komu fréttir af því að hérna, Gagsónu væri byrjuð eða væri líklega byrjuð, það var nú svona einhverja óljósa fréttir í upphafi, eða Rússandir hafi fyrst komu fréttir að væri byrjuð og svo staðfesti Selenskið eða eitthvað stöttu síðar eða sagði sambarlega frétt. Já. Að þá hérna var talað um að plani væri það að ryðjast einhvern veginn fram og einhvern veginn að kljúfa rússneska herinn.
Já, hérna sjáum við sko kort, þetta er sko frá hernaðar sérfræðingi sem að komið frá þetta Twitter. Þetta er planið, sem sagt. Já, og þetta er sko, við vitum ekki hvað planið er, en hernaðar sérfræðingar gera ráð fyrir að raunverulega planið lítið einhvern veginn svona út, en alltaf það sem við breyst núna er alltaf stíflandi sprengt, þannig að þeir mun ekki sækja fram hérna yfir Dnepfljóti hjá Kherson, sko. Nei. En þið sjáum þarna að hugmyndin er sko að sækja fram og skera á svo kvöldu landbrú yfir til Krím og mögulega ná með Litopol borginni. Það svona strategisk mikilvægsta borgin að því gegnum hana liggur eini þjóðvegurinn yfir til Krím, þessi landbrú, sko. Og það rauninni bara tvær leiðir sem rússar eru með yfir til Krím. Það þessi þjóðvegur í gegnum með Litopol og landbrúin og svo náttúrulega brúin sem byggðu yfir Kerksundið. En við vitum að sko það var hætti fyrra var það ekki í september sem að það var sprengju árás á þá brú en þeir gerðu síðan við hann. Sem er ný brú sem að var ekki þann áður. Nei, einmitt. Eftir að rússar innlimuðu krímska þá byggðu þessa brú og þetta þykir verið að þetta er þeirra mesta afrek sem að státa sig af. Að þetta er náttúrulega mjög stór brú og mjög langt sund sko. Það var Júdó félagi Pútin sem að byggði brúna. Hann hefur orðið mikill, fyrirferða mikill í rússnesku athafnalífi. Út af tengslu sínu við Pútín. Við sögum frá þessu hérna í miðnætti í kænugarði fyrir árið síðan. Já, einmitt. Já. Og svo náttúrulega þegar hún var opnuð, þá náttúrulega hún var opnuð með þannig að Pútín keyrði yfir hann á vörubíl, sko. Hann er náttúrulega alltaf svona sína sig. En þetta með að einangra leiðirnar inn á Krím, er það til þess að geta náð Krím eða er Krím á einhver leiti hernaðlega mikilvægt? Krím er náttúrulega, sko, það er ástæðan fyrir því að náttúrulega átöngin byrjuðu stjórnarskiptin 2014 og rússar hertaka eða innlima Krím. Það það sem þetta byrjar. Þeir eru með sína mikilvægstu flotastöð á Krím, sko. Og Krím líkillinn að yfirráðum þeirra yfir Svarta hafi. Og það það sem að þetta snýst svona upphaflega. Og þegar að upphaflega, þegar innrásin byrjaði í febrúar í fyrra, 2022, þá hérna, fyrsta sem við gerðum var að hérna, að, sko, það þessi hérna krímskurður sem að leiðir vatn til Krím, því það vatnskortur á Krím. Og Úkraínumenn höfðu lokað fyrir krímskurðin. Það fyrsta sem við gerðum var að opna fyrir vatnið, sko. Þannig að það eitt af svona hérna strategísku hernaðarlegu markmiðum hérna innrásarinnar. Það er að tryggja þessa landbrú, sem sagt að tryggja birgðaflutninga til Krím og að tryggja vatnið. Svo náttúrulega springur stíflan og það mun náttúrulega hafa áhrif á þennan hérna vatnið sem leiðir yfir til Krím með fram hérna krímskurð. En það getur orðið vatnsskortur á Krím. Mögulega, já. Að það var allavega mikið minni vatnsbirgðir heldur en áður eftir að stíflan hefur sprengt eða skemmt. En þú tókst dæmi af orustunum Kursk sem að var skriðdreka orusta? Já, í seinni heimstyrjöldinni, 1943, það var stærst, það er eiginlega bara á þessu svæði, þetta er eiginlega... Já, þetta er sko norðan megin, við sjáum hérna á kortinu, það er að sjá á kortinu sko Belgorod og Kharkov, þannig að þetta er, hún átti sér stað norðan megin við Úkraínu og í Belgorod héraði. Og síðan Kursk er borg norðan megin við Belgorod. Og þetta þekktur að hafa verið stærsta skriðdrekaorrusta alla tíma og núna eru, hversu er að tala um þetta? Núna eru margir hernaðarsérfræðingar að líka þessu saman og ég ætla að tala líkindin en ég ætla fyrst að benda það sem ekki líkt að það er að orrustan um Kursk var á allt annarri stærðargráðu. Við erum að tala að það voru cirka 20 skriðdrekar sem tóku þátt í þeirri orrustu og milljónir hermanna. Núna erum við að tala að Úkraínumenn hafi kannski 300 skriðdreka og 30-50.000 hermenn og meðan rússar eru kannski með 200.000 eitthvað. Hvað er það líkt? Það sem líkt er sem sagt að hérna að þegar orrustan Kursk gerðist þá voru rússar búnir að vera heillengja undirbúa þessi varnarmannvirki og þeir vissu hvar Þjóðverjar myndu sækja fram og það var fyrirsjáanlegt. Það var þannig sko að þetta stuttu eftir að þeir unnu orrustuna Stalingrad og það tala að Stalín hafi verið að segja hérna attack var bara ráðast en hersjóningur og samferðin heyrðu við þurfum ekki að ráðast af því það er betra fyrir okkur að við bíðum bara og bjóðum óvinunum að ráðast okkur bjóðum honum að ráðast okkur því við vitum hvar hann mun koma af því við skoðum kortið hvernig víljuna var að þetta svokallað Kursk salient þessi bunga sko í víljunni og þá er fyrirsjáanlegt að reyna að kljúga þarna á milli að ef að Þjóðverjar þeir sækja fram að þeir munu reyna að hérna skera á þessa bungu með tangar sókn og umkringja Kursk. Og einangra stóra hlut hersins. Já, umkringja stóra hlut hersins. Frá byrðalínum og möguleikum á liðsöka. Já, og það er alveg augljóst sko þegar skoði kortið að auðvitað skipuleika sókn að þú veist, þetta er eina leiðin til þess að sækja fram, sko, yfir, að því það er líklegast til þess að hérna koma höggi á anstæðingin, sko. En er það ekki líka þannig að þú ert að tala það að munurinn á því að sækja eða verjast? Að í upphafi stríðsins að þá þegar það var að vera fyrst að reyna að meta mannfall að þá var sagt að það veri miklu meira rússamegin vegna þess að herinn sem að sækir hann verður fyrir meira mannfalli en sá sem að verst en núna er náttúrulega staðan svo að það eru úkraínumenn sem eru að sækja Já. Á tildurlega
ja, svona vel uppbyggða varnarlínu rússa. Já, það er alveg svona, þetta er bara svona fumálsbetta regla í stríði að herinn sem að segja fram tekur meira mannfall. Það er yfirleitt talað þrýr á móti einum. Já. En þessi regla er samt alls ekkert algild, það fer eftir svo mörgum mörgum þáttum. Fer eftir til dæmis hérna yfirburðum í hérna stórskotaliði og náttúrulega lofthernaði og svo frammið sko og það eru alveg undartekningar í mangi sögunni sko í hernaðarsögunni um það en það er rétt það er almenn regla en þess að klára þessa líkingu sko við Kursk er að hérna er eins og sé að rússar biðu bara rólegir að alla veturinn 43 og sáu fyrir hvað þjóðurinn myndi sækja fram og byggðu upp gríðarleg hérna varnarvirki og margar víglínur eins og við tölum defensive defense er bara núna talað sem er 3 en í orðstunum Kursk eru kanskje með 7 víglínur eða eitthvað skilur. Og hérna og hérna brott tók hérna sem sagt hérna fluttu alla borgara hérna bæjana hérna á svæðinu á brott bara þess að undirbúa sig fyrir orustuna þetta var alveg bara hreinræktuð risa orusta sko og svo náttúrulega sækja þjóðverja fram og þeir vissu hvar þeir myndu koma og svo fóru þeir í Gagsok svo minn and the rest is history eins og sagt er sko og líkindin eru svo að eins og því að sko hvar er Úkraína að sækja fram það eiginlega einhvern veginn augljóst og það eini staðurinn sem að þeir geta raunni sótt fram, það þess að reyna að skera þess að landbrú. Það er eini staðurinn þar sem við geta komið höggja á rússa, skilur. Af því að þeir myndu ná að skera landbrúna og mögulega umkringja Melitopol eða þá myndu valda rússum miklum höfuðverk og miklum vandræðum, skilur. Að reyna að halda krímskaganum, skilur. En það alls ekki víst að þeir myndu, jafnvel þó að þeir gætu skora landbrúna, það þýðir að rússar myndu gefast upp og láta krímskagan að hendi, það þýðir það ekki. Ég bara segja að þetta er svona strategist, sko, hérna, besta leiðin fyrir það, skilur. Og þess vegna hafa rússar verið að byggja upp þessi miklu varnamannverki og í þessari skýrslu sem ég talaði hérna frá Center for Strategic Studies, það sem að segja þetta þessu mestu varnamannverki sem hafa verið byggð upp síðan í setni heimstyrjöldinni, þar kemur fram, það er svona tafla sem sýnir hvar hafa mestir að verið og við sjáum líka kortuna, mestir eru akkurat þannig í Saporísa héraði. Það sem að er skilur leiðin frá það sem er líklegasta árásar leið Úkraínumenn. Já, stysta leiðin til þess að skera á landbrunum, til þess að komast að Asov hafi skilur. Og skera landbrunum. Þannig að þetta er alveg fyrirsjáanlegt og þeir hafa byggt upp langmestu mannvirkin þar og þetta er akkurat það sem að Úkraínumenn eru að sækja fram núna sko. Þess vegna er þetta líkt saman við voru þannig Kursk. En núna er gagnsúnin byrjuð, Zelensky hefur sagt það, Rússar hefur sagt það. Já. En hvað Er þetta bara rétt byrjað? Það eru sagt frá því að Úkraínumenn hafi náð 3 þorpum? Já, það held ég að gerist bara í gær. Já. En það, sko, það rússar tilgjöndu það að sóknin hefði hóst 4. júni og Úkraínumenn sko, tilgjöndu það ekki fyrir morgun dögum síðar. Mm. Það var held ég bara fyrir var ekki bara fyrir að dagið eitthvað sem að Zelensky tilgjöndi það. Sko. Já, þegar að fórstætti sá að vera að Kanada var í heimsókn. Já, Trudeau alveg rétt. Já. Það var bara í gær eða fyrir dag. Og hérna En svo sko var þessar árásir sem hófust 4. júni, það hófust klárlega árásir og þess vegna segja hérna rússar að sóknin hafi byrjað þá. Þeir gátu líka borið kennsla á þessar herdeildir sem að þeir segja að voru tilteknar fyrir þessa sókn. Sko. Þær eru á skriftrekum sem að tengjast ákveðnum vopna gjöfum til Úkraínu og hermennir eru þjálfaðir á Vesturlöndum. Þannig að það er hægt að þeir þekkja herfnir. Já, þeir geta borið kennsla á þetta er 33rd Brigade, 37th Brigade, 47th Brigade, skilur við, og þeir bera kennsla á vopnabúnaðin sem þeir eru með þessa skriðrika, þessa Leopard skriðrika og Bradley, hérna, brinnvæðin farartæki, þannig að þeir þessan að segja að sóknin hafi verið hafin, en þetta voru minniháttar árásir hérna í upphafi, og þá er talað sko, og allir, hérna, herblokkar hérna sem er að tala um þetta, skilur við, hvar verður aðalárásin? Og þá er oft talað sko, shaping operations, reconnaissance and force, þannig að það eru alls konar svona hvernig segir maður þetta, þeir eru reyna sko, einhvern veginn að prófa sér áfram til þess að finna veikleika í líninu eitthvað svo leið, sko. En svo kom fyrsta stóra ára sér 8. júni og þá er talað að mörgum skriðtryggum hafi verið grandað því það er svo stórt sko, jarðspengjusvæði og það er talað að þeir eru að verða bara að fara í gegnum jarðspengjusvæði, þeir eru að sækja fram á þessum stað og mistu marga skriðtrygga út af jarðspengjum og síðan að því að hérna, það er talað að rússar sem yfirburði í stórskotaliði og lofthernaði að þeir eru með hérna, þyrlur hérna Kama 52 þyrlur sem gátu bara hérna, skotið hérna eldflugum á skriðdrykana og grendaði þannig sko þannig að það er þá eru margir svona hérna gagnrýnendur hérna sérfræðingar núna þá umræðin er alveg bara í gangi á Twitter að þetta er svo nýtt sko en það eru margir hérna sérfræðingar að hérna póstum þetta á Twitter og svo eru þessir herblokkarar sem eru margir á Substack og eitthvað sko og þá eru þeir að segja að þú veist hvers vegna er Úkraína að sækja þarna að þetta er svo þjóðverjar myndu ráðast á Maginot línuna skilurðu það sem óvinir er með mestu hérna marðamannverkinu með gríða stórt sko jarðspengjusvæði og bara keyra skriðdrengina beint á jarðspengjusvæði þeir eru náttúrulega að nota hérna svona
faratæki sem að ryðja hérna. En þetta ekki eina leiðin til þess að ná einhverjum sko umtalsverðum árangri í stríðinu er að rjúfa þarna á milli? Jú, þess vegna segi ég, þetta er orðanu Kursk, að það bara þeir, það er eins og þeir hafa ekkert val, þeir verða að sækja fram þarna. Því það er eina leiðin til þess að koma höggju á andstæðinginn. Já, hittur eiginlega bara mannfórnir á öðrum víglínum. Já, í svona takmarkaðri svona stöðu hérna ávinningi. Já, þeir myndu kannski mögulega ná einhverjum bæjum eða borgum eða þeir myndu sækja fram annað staðar, segjum á Donbassvæðinu en að ná Lugansk eða Donetsk eða eitthvað. En ok, segjum að þeir eru ekkert að veika andstæðinginn. Já, eða ná Bakhmut, ok, þá getur Rússar bara hörfað og leiftum að taka hana borg og hvað svo, skilur. Það sagt að það þá ertu ekki að koma, það hefur ekki mikið strategískt gildi, þú ert ekki að koma miklu höggi andstæðinginn til þess að reyna einhvern veginn að vinna stríðið eða koma höggi andstæðinginn, þá er þetta líklegasta leiðin að skera landbrúna, skilur. Þess vegna er einhvern veginn svo þeir verðið að sækja fram þarna og þess vegna hafa rússar undirbúið þess að varnir svona vel sko. Og þess vegna eru sumir að segja hvers vegna eru þeir að keyra skriðdringana bara inn á Jarlsbyrgisvæði og en, þetta, hvað er annars staðar eiga þeir að sækja fram sko, er spurt á móti sko. Ok, herðu en í undirbúningi og margbóðu gagnsóknar að þá hefur mikið verið hort til hennar. Þess vegna hefur búið að vera mikið að tala um hana og að sömuleiti hefur verið bent á að stuðningur Vesturlanda sé að sömuleiti háður því að náist einhver árangur. Að það getur orðið veikt stuðning almennings á Vesturlöndum við hérna, fjár útlát til Úkraínumanna eða verður ekki árangur af þessu. Hvað er eitthvað að þetta segja um það? Hvaða svona þungi liggur á bak við það að þarna náist bara umtalsverður árangur og tildurlega fljótt? Já, það eru sumir greinandi sem að segja sko að Bandaríkin og NATO og Vesturlönd hafa lagt mjög mikið í þetta, tekið þátt í undirbúið þessa gagnsókn og náttúrulega skaffað vopnin og skriðdrykana og það allt sko og bjúkust náttúrulega við því að þeim myndi ná árangrið, þetta eru mjög háþróið vestræn vopn sko og hafi lagt mikið undir. Og núna þegar kemur ljósa mögulega er sóknin ekkert að ganga voðlega vel en við skulum taka fram að hérna að það er liðin núna vika af sókninni. Já, og við vitum ekki hvort það sé allur þungin sem hefur verið beitt. Já, við vitum það að þeir hafa ekki ennþá sent allar herdeildar. Þeir hafa sent 3-4 og já, hafa ekki ennþá sent allar. Þess sem þeir líka sem við gagnrýnda að segja byrju, akkur er að senda bara svona stakar hérna bylgjur, stöku waves, piecemeal. Það þykir ekki vera góð hernaðartaktík. Maður myndi halda að þú ætlar að koncentreita öllum þínum afli á einu stað til þess að brjóta sig í gegn. Í staðið þarf að senda bara svona hérna, minniháttar skiluru árásir hér og þar. Sko. Það er ekki venleik til árangur, sko, þannig að það er alls konar pælingar einhverjum. En eins og sé, það er ein vika liðin og síðasta gagnsók vera í fyrra í september, hún varði í sko 10 vikur. Þannig að við vitum það að þetta mun halda áfram mögulega í einhverjar vikur, sko, við vitum ekki hversu lengi og svo er líka spurning hvort að þeir muni bara hérna draga sig tilbaka í grúp, gera eitthvað annað skiluru, sjá að þetta gangi ekki, að þetta er svo velgert víglína, en eins og það voru fréttir að því gæra þeir náðu nokkur þorpum og það var hérna hjá Novosilka hérna á öðrum öxlunum, hérna það talaði sko Axis of Advance eða þannig sko og hérna en þeir sem eru skeptískir, þeir benda á sko að þessi þorp sem er náðu að þau eru ekki eins og sko, hérna, þeir hafa ekki komist að fyrstu víglínunni sko. Þau eru ennþá að gráa svæðinu svo kallað, þessu no man's land á milli herjana, þannig að það er ekki ennþá sönnunum það að þeir hafi komist að fyrstu víglínunni og svo hefur bent að það, svo eru önnur þar á bakvið og önnur þar á bakvið, þrjár víglínur og svo eru náttúrulega hérna, varalið og reserves þar á bakvið sko. Þannig að það þarf alveg mikið til að brjótast þetta í gegn og þetta er svolítið bara eins og að þjóðverjar munu reynda að brjótast í gegnum Maginot-línuna skilur setni heimstyrjöldinni, þetta er svolítið mikið þannig sko. Og það er gríðarlegt afl til þess að ná árangri í svona stríði. Já. Og það verið talað um það að við verum að segja þetta sem margbóðuð gagnsókn. Hún er svona frekar, ef við spurt eitthvað síðallið haust að þá hefði hann gíska á hún að hefði byrjað fyrr. Einhverjar vangaveltur voru það að þetta væri svona mat á getu Úkraínumanna til þess að ná árangri í stríðinu. Að það væri alltaf verið að bíða eftir því að herinn verði öflugri, að þeir hefðu meiri getu til þess að ná árangri. Er von til þess að ef að þetta gengur ekki vel svona næstu vikum að það verði einhver svona, geta þeir lagt einhver viðbót? Sko, þetta er þess að nýju herdildi sem þeir eru með til þess að sækja fram. Þetta er þess að nýju herdildi sem voru þjálfaðar á Vesturlöndum og með hérna vestræn vopn og skriður ykkur svo fram. Svo eru þrjár herdildir viðbót sem að eru sko, voru þjálfaðar í Úkraínu og með úkraínsku. Þannig þetta eru 12 herdildi samtals. Og þetta er svo kvöldu hérna, þetta er svo kvöldu brigades. Við tíkum því að það köllum þetta bara herdildir.
og það er talað að sko ein herdeild getur verið hvað cirka 3000-5000 manns þannig að þetta kannski cirka 30-50 manna herafli sem að þeir geta notað í sókn skiluru. En restina af heraflanum er náttúrulega hann ekki þjálfaður fyrir sókn og hann bara notaður í vörn á víglínunni skiluru sem að hefur náttúrulega verið í gangi stöðugt sko. Þannig að þetta 30-50 manna herafli sem geta notað í sókn og með hérna þessi nýju hérna vestrænu vopn og skriðdrika. En svo talað að sko rússar kölluðu út sitt varalið 300 manna varalið. Og það talað að sé að sko allir rússneski herinn séu cirka 600.000 hermenn og af þeim eru 300.000 í Úkraínu og mögulega hátt í 200.000 á þessu svæði sko. Þannig að þú varst að tala að þrýra móti einum regluna. Það talað að þeir eru sækið fram að á ákveðnum stað sem að sækið fram þarf sóknaraðilinn helst að vera með þrýra móti einum skiluru til þess að geta brotist í gegn. En það lítur út að vera að þeir séu með sko hérna þeir eru á móti ofureflið þarna skilur. Þeir rússar eru með fleiri hermenn. 35.000 manns á móti alltaf 200.000 manns. Já, það er ekki mögulega, sko. Ekki gott hlutfall. Nei, hérna þannig að já, ég ekki vongóður þessa sókn hérna munin á árangri og þetta er það sem menn eru að benda á sko og þeir sem eru hugmyndir eins og þeir hafa ekki ennþá sent allan heraflan einu sinni á stað sko. Þannig en það er kannski tilgangslaust ef að það er ekki sýnilegur árangur að þá er náttúrulega tilhæfulausar mannfórnir að senda herdeildir ef að líkurnar á ávinningi er ekki miklar. Já, og það sem ég gagnrýndi benda á, þeir eru líka sem við bara suicide attacks, skilur við. Eða þú viltu vera mjög svartýtt, sko, að þá hefur þessi verið líkt við það, sko, að því þetta virðist ekki geta náð miklum árangri, en þessi, við skulum samt býða það og sjá, sko. En við sjáum þegar, sko, vísbendingar um það, þá komið út nýlega greinar að, hérna, ég vil kannski taka fram að það var hérna grein CNN sem að benti á, sko, að hérna, Ukrainian suffers stiff resistance og talaði significant losses sko af því að það er náttúrulega rússneska varnarmálaráðuneytið það gefur út daglega tilkynningar. Það er heyrst voðalega lítið frá Úkraínumönnum. En það sem rússneska varnarmálaráðuneytið segir er að þeir hafi sko grandað fullt af skriðdrekum og mörgum hermönnum og hæstu tölurnar sem ég heyrt 7000 við náttúrulega vitum ekki hvort það sé rétt, hvort það sé ýkta tölur. En CNN sem sagt á vestrænum fjölmiðlum þeir eru farnir að segja að þeir hafi orðið fyrir miklu mannfalli og líka mist marga skriðdreka og svo framvegis sko. Það er náttúrulega til myndir af því á netinu og það allt sko. Hérna, myndir af þessum skriðdrekum sem þeir hafa mist. Og svo eru að koma út greinar núna eins og í Politico að sko og það var enda að byrja með þessa áhrifin að sóknin hófst að það eru ákveðnir aðilar innan ríkisstjórnar Bandaríkjanna það alltaf tala US officials nafnlausir sem eru skeptískir þetta sko og ekki vongóðir og höfðu áhyggjur að þetta myndi ekki gangu upp sko. Og þessi nýjasta grein Politico hún fjallar það að hérna að sko að Bidenstjórnin hafi lagt allt undir þessa sókn sko og mögulega sé bara orðspor Bidens í húfi sko ef að sóknin hefst ekki og ef hún hefnast ekki þá voru lík önnur grein í politiku sem fjallar það að mögulega þá muni Bandaríkin reyna að skipta gír og mögulega reyna að frista átökin þetta verður svo hérna kóruvískæin eða jafnvel að fara að opna einhverja samningaviðræður við Rússa þannig að við erum að sjá vísbendingar það að menn eru ekki að bólgóður áður um að Úkraínumenn geti unnið og svo var hérna grein í Foreign Affairs sem að heitir bara hérna Unwinnable War sem að segja bara að stríði sé óvinnanlegt og þessi höfundur þessara greinar hann er svo sami sem að skrifaði nýlega hérna skýrslu frá Rand Corporation þar sem að svipuðu er haldið fram og þar er tala fyrir því að sko að ekki halda stríðin áfram heldur að reyna einhvern veginn einhver aðra leið sem er friðið eða frista átökin eða frista átökin, þannig að séu þessi víglínan sé bara föst eins og í kóru. Já, þá er þess að þú eru bara vopna hlýja mögulega en átökin ekki formulega slitið eins og er en þau þess að þetta fyrir ástandið norður og suður kóru að sko það er eins og löndið sem ennþá opinberlega í stríði skilur að því að það hefur ekki verið samið frið, það hefur ekki verið sko eins og eftir fyrir heimstyröldina þá voru versala samningarnir skilur sem þá sættast stríðandi til hliðar og samþykja nýju landamærin það þarf að vera eitthvað svoleiðis ferli til þess að hérna binda endanlegan enda á átökin en átökin sem er frist þá eins og þú segir það er bara vopna hlé og viljan er bara föst en án þess að sé það endanlega verið það er berjast óásættanleg niðurstaða fyrir Úkraínumenn og það er óásættanleg niðurstaða fyrir Rússa já sko þannig við erum með allir valkostinir eru eiginlega óásættanlegir og ólíklegir miða við það er svona kröfur og þá línu sem að ríkin leggja í stríðið. Já, það er rétt hjá þér að það virðist vera eins og hérna kröfur hérna sikkur aðeins að séu hérna ósamrýmanlegar en það er náttúrulega er ekki hægt að gera neitt í þínum að þú reynir allavega að þú, ja, að þú reynir eitthvað diplomasi og reynir að hefja viðræður, af því við vitum að í mars-apríli fyrra, þá voru samningarnast í komnir í hús. Þá var þegar Tyrkland var að miðla málum og bæði fóstraður Tyrklands
Erdogan og Naftali Bennett fórsvari Ísrael sem á þeim tíma sem voru fengið til að miðlamálin. Þeir hafa báði sagt að samninga voru næstu komnir í hús en þá voru Vesturlönd og Bandaríkin sem einhvern veginn settu sig á móti. Þau sögðu myndi ekki stiða samningi, þau vildu að hérna, Sigur á vígvellinum. Já, já, þau sáu fram á að herðu, hérna, Rússland veikt og þeim gengur ekkert, við viljum bara vinna stríð á vígvellinu. Þannig að Törfi, við ætlum að hérna, hittast og spjalla stríðið vikulega í þessu þætti, miðnætt í kænugarði og við höldum áfram að fjalla margar hliðar á þessu stríði sem að ja, breytir heimsmyndin okkar og breytir mörgu í okkar álfu og í heiminum öllum. Þú kemur aftur eftir viku og segir okkur fréttir af stríðinu. Já, takk fyrir með mér. Já, takk. Og hlustuðum, takk að ég kjallaði fyrir að staldra hérna við í miðnætt í kænugarði. Og minni á að við verðum aftur hér með þennan þátt eftir viku. En á morgun verður rauðaborðið við á samstöðinni og það byrjar klukkan 8. Sjónstofn.